Mon enfant bien-aimé, il m'arrive d'observer ton cœur hésiter longuement devant les croisées des chemins, sans que tu ne saches quel sentier emprunter. Tu regardes autour de toi et ne vois que des portes closes, alors que tu y avais placé tant d'espoir. Tes projets si chers s'effritent entre tes doigts comme de la poussière. Pourtant, à l'instant précis où tout te semble sombre, je prépare patiemment une voie nouvelle pour toi. Ce n'est pas une route de facilité, mais un chemin qui éveillera ton âme, pour te prouver que je n'oublie jamais mes promesses. Mes desseins pour toi sont des desseins de paix, afin de t'offrir un avenir rempli d'espérance. Regarde bien, même si ton lendemain t'est encore invisible, je m'y tiens déjà, t'attendant avec un amour éternel qui ne faiblit jamais. Dans le silence de tes nuits les plus sombres, je t'entends te demander si tu auras la force de continuer la route. Tu contemples tes propres faiblesses et tu te trouves bien trop petit pour les grandes choses qui t'attendent. Pourtant, mon enfant, je ne t'ai jamais choisi pour ta perfection. Je t'ai appelé parce que ton cœur sait encore chercher ma lumière au milieu de l'obscurité. Une infime semence parvient à fendre la terre aride pour s'élever vers le soleil, non pas parce qu'elle est forte, mais parce que j'ai déposé en elle le souffle de la vie dès le commencement. Il en va de même pour toi. Ce qui te maintient debout n'est pas ta propre vigueur, mais mon esprit qui soutient ton âme jour après jour. Ceux qui espèrent en moi renouvelleront leurs forces. Comme des aigles majestueux, mes enfants s'élèveront vers les cieux avec des ailes déployées. Quand la fatigue t'accable, je ne viens pas te blâmer, et quand tes pas se font plus lents, je ne me détourne jamais de toi. Au contraire, je te guide avec patience, tel un père tenant la main de son petit qui apprenait à marcher sur un sentier escarpé. Parfois, je te conduirai à travers des plaines ordinaires, sans applaudissements ni éclat de lumière. C'est pourtant là, dans cette apparente simplicité, que j'accomplis de profonds miracles dans ton existence. Tu penses souvent que le sacré doit surgir dans le fracas, alors que je sème l'éternité dans le silence. Souviens-toi du jeune Samuel dans le temple jadis. Alors que la nuit était noire et que tout dormait, je l'ai appelé doucement. Bien que Samuel n'ait pas tout de suite reconnu ma voix, son cœur s'est ouvert pour m'écouter, et il a fini par s'écrier « Parle, Seigneur, car ton serviteur écoute. » Mon enfant bien-aimé, c'est ainsi que je t'appelle bien souvent, dans la banalité de tes journées. Non pas à travers le tonnerre ou la tempête, mais par un murmure discret dans ton âme. Une petite lueur d'espoir qui refuse de s'éteindre. C'est à cet instant précis que j'ouvre devant toi la porte d'une saison nouvelle. Je ne te demande pas de connaître tout le voyage avant de faire ton premier pas. Si je te montrais l'horizon entier dès le départ, tu prendrais peur devant l'immensité de la route. Voilà pourquoi j'éclaire un seul pas après l'autre, pour que tu apprennes à saisir ma main plutôt qu'à vouloir tout contrôler. Il y aura des étapes sur ton chemin, où tu marcheras sans comprendre la raison d'une si longue attente. Pourtant, mon enfant, le cultivateur ne déterre pas sa semence chaque matin pour vérifier si elle a poussé. Il l'arrose avec patience, sachant que la vie se déploie secrètement sous la terre. J'agis de la même manière avec toi. Tes prières, que tu crois sans réponse, ne sont pas oubliées. J'utilise ce temps pour élargir ton âme, afin qu'elle puisse accueillir les bénédictions que je m'apprête à te donner. Ne laisse pas la peur te ramener vers ce que je t'ai demandé de quitter. Certaines vieilles portes te semblent rassurantes, mais ta place n'est plus là-bas. Je te conduis vers de grands espaces pour que tu ne te contentes plus de survivre, mais que tu deviennes une lumière pour les autres. À chaque fois que tu choisis de m'accorder un peu plus de confiance, le ciel dépose en toi une dose supplémentaire de vie. Même si tu ne fais qu'un petit pas chancelant, je peux transformer cette foi timide en un départ qui dépasse ton entendement. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne sois pas inquiet, car je suis ton Dieu. Je ne t'attends pas simplement au bout de la route en te laissant seul. Je marche à tes côtés, au cœur même de ton voyage. Mon enfant, tu ne distingues peut-être pas mon action aujourd'hui, mais un jour, tu te retourneras et tu verras que chaque larme, chaque attente et chaque faiblesse ont été rassemblés par mes mains pour tisser un tableau magnifique. Je ne gaspille jamais ta souffrance, je la change en sagesse. Tes journées de solitude ne sont jamais laissées à l'abandon par mon amour. Je m'en sers pour t'apprendre à distinguer ma voix au milieu du tumulte de ce monde.
Tu comprendras alors que la porte que j'ouvre ne te mène pas seulement vers un lieu nouveau, mais qu'elle transforme ton être tout entier. Aujourd'hui, ne crains pas d'avancer. N'attends pas d'atteindre la perfection pour oser te lancer. Il te suffit de m'ouvrir ton cœur. Même si ce n'est qu'une infime fissure, ma lumière s'y engouffrera pour dissiper les ténèbres qui t'habitent depuis si longtemps. Je ne suis pas un Dieu lointain qui te regarde trébucher, mais un Père bienveillant, prêt à te relever. À mes côtés, même la terre la plus aride finira par refleurir en son temps. Je sais bien, ô mon enfant, qu'il y a des moments où ton cœur effleure une nouveauté sans que tu puisses faire un pas de plus. Ce n'est pas par manque de volonté, mais parce que des peurs silencieuses et sans nom habitent encore ton âme. Tu crains de ne pas être à la hauteur, de te perdre ou d'échouer en franchissant ce seuil. Mais écoute-moi dans le calme profond de ton être. Les portes que j'ouvre n'exigent pas que tu sois fort dès le premier instant. Certaines s'ouvrent grâce à la plus petite étincelle de foi, par un souffle tremblant mais sincère, ou un simple murmure disant « Seigneur, guide-moi ». Toi et moi savons à quel point ce cri est puissant. Ce léger soupir suffit à ébranler le ciel en ta faveur. Ce simple élan de ton âme suffit amplement à mettre les forces célestes en mouvement pour toi. Sache que je n'évalue jamais ta valeur à la vitesse de tes pas. À mes yeux, un seul pas lent mais empreint de confiance est bien plus précieux que 1000 courses précipitées dans la confusion. Tu compares ta vie à celle des autres, les trouvant plus courageux ou mieux préparés, mais tu ignores leurs nuits de larmes, leurs doutes et ces instants où ils se tenaient interdits devant leur destin. Mon enfant, je ne trace jamais deux parcours identiques. J'accompagne chaque âme selon son rythme, car je connais l'intimité de chaque cœur. J'accorde de la force à celui qui faiblit, et je multiplie l'énergie de celui qui se sent épuisé. C'est ma propre main qui vient apaiser ton âme tourmentée, au moment même où tu te sens le plus vulnérable. Parfois, tu imagines que si tu n'es pas prêt aujourd'hui, la porte se refermera à jamais. Mais non, mon enfant, ce que j'ai préparé pour toi n'est pas si fragile qu'un simple tremblement de cœur puisse tout détruire en une journée. Mon amour ne ressemble en rien à la patience limitée des hommes. Je ne me tiens pas devant toi avec déception en comptant tes retards. Je maintiens cette porte grande ouverte avec des mains pleines de grâce. Tel un père aimant qui attend chaque soir sur le pas de la porte le retour de son enfant. Souviens-toi de cette femme qui souffrait de perte de sang depuis 12 longues années. Accablée par la honte et le désespoir, cette femme se croyait indigne de s'approcher de ma lumière. Pourtant, dès qu'elle a trouvé le courage d'effleurer le bord de mon vêtement avec un brin de foi, une puissance de guérison en a jailli à l'instant même. Je ne lui ai pas reproché son retard, ni ses doutes passés. J'ai simplement vu un cœur qui s'accrochait encore à l'espérance. Et c'est avec ce même regard bienveillant que je te contemple aujourd'hui. Ne crois pas que tes hésitations m'éloignent de toi. C'est au contraire, dans tes moments de grande faiblesse, que je me tiens au plus près de ton être. Durant les nuits où tu te crois perdu dans une obscurité infinie, ma main reste posée sur ton épaule pour t'éviter de tomber. J'écoute chacune de tes prières silencieuses, celles qui n'ont pas encore trouvé de mots pour s'exprimer. Je vois les larmes que tu tentes désespérément de cacher aux autres, et je te le dis, toi et moi savons bien qu'il n'y a rien à feindre devant mon regard. Tu n'as pas besoin d'être parfait pour mériter ce que j'ai préparé pour ton avenir. La lumière n'attend pas qu'une pièce soit purifiée pour y entrer. C'est elle qui en chasse les ténèbres par sa simple présence. Mon enfant, si je te laisse attendre sur le seuil, ce n'est pas pour t'éprouver cruellement, mais pour ancrer ta confiance bien au-delà des émotions passagères. C'est précisément au cœur de l'incertitude que s'apprend l'art de serrer ma main avec une foi plus profonde. Souviens-toi de Pierre s'élançant hors de la barque au milieu des flots déchaînés. Tant qu'il fixait son regard sur moi, il marchait sur l'eau sans faiblir. Ce n'est que lorsqu'il a regardé la tempête, oubliant ma présence, que la peur l'a submergé. Ta vie suit le même chemin. Les tempêtes ne prouvent pas mon absence. Souvent, c'est au cœur de ces vagues géantes que je t'apprends à découvrir une force intérieure insoupçonnée. Aujourd'hui, je ne te demande pas de courir. Je t'appelle simplement à faire un pas de plus. Un seul pas sincère,
une seule prière, une décision de persévérer suffisent à ouvrir les merveilles que j'ai préparées pour toi depuis toujours. Mets ta confiance en moi de tout ton cœur, mon enfant, et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Quand tu cesseras de vouloir tout porter par tes propres forces, tu ressentiras enfin cette paix profonde qui vient du fait de savoir que je guide tes pas. Un jour, tu regarderas en arrière, vers cette saison d'hésitation, et tu pleureras de gratitude. Tu comprendras que je n'ai jamais perdu patience avec toi. Alors que tu te croyais immobile, je guérissais et fortifiais ton âme en silence, petit à petit. Et cette porte devant toi, qui t'effrayait tant, ne sera plus synonyme de pression, mais la preuve que mon amour est assez grand pour attendre ta maturité. Sois en paix, mon enfant. Ce que j'ai préparé pour toi est toujours là. Mes mains restent grandes ouvertes pour t'accueillir au moment où tu franchiras le pas. Je sais qu'il y a des jours où tu te regardes en pensant qu'il te manque encore tant de choses. Tu observes les fêlures de ton âme, tes échecs passés, tes peurs non surmontées, et tu te demandes si une personne comme toi est digne de recevoir mes promesses. Mais la raison pour laquelle je t'appelle n'a jamais résidé dans une perfection que tu essaies de bâtir par toi-même. Je ne cherche pas une âme sans défaut. Je cherche simplement un cœur qui sait encore se tourner vers ma lumière, même au milieu des ténèbres les plus denses. C'est cela qui est précieux à mes yeux. Ne crois pas qu'il te faille être plus fort ou plus mûr pour commencer ce voyage. Écoute-moi attentivement, là, au plus profond de toi. Si tu devais te rendre parfait avant de venir à moi, la grâce ne serait plus la grâce. Je n'attends pas que tu sois guéri pour te serrer contre mon cœur. Je t'embrasse pour que tu puisses guérir. Tout comme le berger d'autrefois a laissé ses 99 brebis pour chercher celle qui s'était égarée, je viens te chercher non pas quand tu brilles, mais quand tu es épuisé et perdu. Je guéris les cœurs brisés et je pense leurs blessures douloureuses. Vois-tu, même ce que tu cherches à me cacher, je le touche avec une immense tendresse. Il y a des moments où tu te crois abandonné, parce que tout autour de toi semble désespérément silencieux. Tu regardes les autres avancer, et tu te demandes pourquoi ton existence semble figée dans une attente interminable. Pourtant, cette attente n'est pas une punition, mon enfant. C'est l'endroit secret où je prépare ton âme à recevoir quelque chose de bien plus grand que ce que tes yeux peuvent percevoir aujourd'hui. Une graine ne fleurit pas le jour où on la sème. Elle doit rester enfouie dans l'obscurité de la terre, y puiser une force invisible avant de s'élever vers le ciel. Si elle pouvait parler, elle croirait sans doute qu'on l'enterre, alors qu'en réalité, on la prépare à éclore. Il en va de même pour ta vie. Ce silence ne signifie pas que je t'ai oublié, c'est là que j'agis au plus profond de toi. Pense à Joseph, à qui j'avais donné un rêve grandiose, et qui s'est pourtant retrouvé vendu comme esclave, puis jeté au fond d'un sinistre cachot. Il a sûrement cru que mes promesses passées n'étaient plus que de lointains souvenirs. Mais là où il se sentait le plus abandonné, je le préparais en silence à une responsabilité qu'il n'aurait pas eu la force de porter dans sa jeunesse. Si j'ouvre une porte trop tôt, ton âme risque de ne pas être assez mûre pour préserver ce que je te confie. C'est pour cela que mon amour prend parfois les traits de la patience. Je veux que ce que je te donne ne soit pas une bénédiction éphémère, mais un trésor qui s'établira durablement dans ta vie. Le monde te pousse sans cesse à courir plus vite, à prouver ta valeur par tes réussites et la reconnaissance des hommes. Mais le rythme du ciel ne se mesure pas à la hâte. Je ne te guide pas par la pression, je te guide par la paix. En te précipitant, tu risques de ne plus entendre le murmure doux que je dépose dans ton cœur. Assieds-toi près de moi, et ton âme commencera à discerner ce qui compte vraiment. Jadis, le prophète Élie m'a cherché dans l'ouragan, le tremblement de terre et le feu, mais c'est dans un souffle léger qu'il m'a trouvé. Comprends que je ne viens pas dans le fracas, mais dans un calme qui apaise ton cœur. N'aie pas peur d'être en retard, ton avenir est en sécurité avec moi. Personne ne pourra te ravir la part que je t'ai réservée. Je la préserve par ma propre fidélité éternelle. Tel un père qui laisse la lampe allumée sur le pas de la porte, en attendant le retour de son enfant parti au loin, je garde ta place prête dans le plan que j'ai dessiné avant même ton premier cri. Toutes choses concourent au bien de ceux qui m'aiment. Même les jours où tu ne comprends rien,
je continue d'assembler les morceaux brisés de ton existence pour en faire une œuvre magnifique. Parfois, l'attente ressemblera à une traversée du désert sans aucun repère. C'est pourtant là que je t'apprends à t'abreuver à une source d'eau vive qui ne dépend pas des circonstances extérieures. Le peuple d'Israël a marché de longues années dans le désert, non pas parce que je l'avais délaissé, mais parce que je voulais lui apprendre que l'homme ne vit pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de ma bouche. Aujourd'hui, je t'enseigne la même leçon. Quand tu cesseras de chercher l'approbation des autres, ton âme s'enracinera plus profondément en moi. Ne t'efforce donc pas de tout comprendre aujourd'hui. Reste tranquille à mes côtés, dans ce silence sacré. Laisse-moi déverser dans ton cœur cette paix que le monde est incapable de t'offrir. Jour après jour, je remplacerai tes doutes par de la fermeté, et je changerai tes larmes en une source fraîche qui restaurera ton être. Puis, au moment précis que j'ai fixé, tu franchiras cette porte, non pas la peur au ventre, mais avec la paix tranquille de celui qui se sait conduit par ma main. Il y a dans ta vie des instants si discrets que tu n'y prêtes même pas attention. Pourtant, le ciel observe chaque mouvement de ton cœur. Un soupir de soulagement après des journées d'épuisement. Un instant où tu abandonnes tes résistances pour murmurer doucement que tu choisiras encore de me faire confiance. Un pas hésitant qui refuse de renoncer à l'espérance. Aux yeux du monde, cela semble dérisoire, mais pour moi, c'est la splendeur d'une âme qui apprenne à marcher dans ma lumière. Les plus grands miracles naissent souvent dans le calme. Je sais que tu pensais devoir être fort tout de suite pour commencer quelque chose de nouveau, posséder une foi inébranlable et tout anticiper. Mais si je n'appelais que les êtres parfaits, personne ne pourrait s'approcher de moi. Je ne réclame pas une démonstration de force, mais un cœur qui accepte de s'ouvrir dans sa propre faiblesse. Souviens-toi de ce jeune garçon qui n'avait que 5 pains et 2 poissons pour nourrir une foule immense. Humainement, c'était dérisoire. Pourtant, lorsqu'il me les a offerts simplement, j'ai multiplié ce peu pour rassasier tout le monde. Tu vois, je ne te demande pas des capacités extraordinaires, mais seulement de déposer ton humble offrande entre mes mains. Ne redoute pas les commencements discrets. Quand on sème une graine en terre, elle ne fait aucun bruit, et personne n'entend le moment où elle s'enracine. Pourtant, la vie s'y déploie en secret. Ta vie spirituelle suit le même chemin. J'accomplis en toi des transformations invisibles pour les yeux des hommes. Peut-être qu'aujourd'hui tu ne ressens rien de spectaculaire, mais chaque fois que tu choisis le pardon plutôt que l'amertume, la prière plutôt que le désespoir, et la persévérance plutôt que l'abandon, le ciel y voit les pas d'une foi qui grandit. Sois patient, mon enfant, car le jour viendra où la porte que je t'ouvrirai se présentera de manière bien plus soudaine que tu ne le penses. Il y a des prières que tu m'adresses depuis des années et qui semblent t'envelopper de silence. Et puis, un jour, je ferai tout basculer en un seul instant, au point que tu te demanderas comment tout a pu changer si vite. Mais retiens ceci, ce n'est pas parce que tu ne me vois pas agir que je ne travaille pas. Tant que la graine demeure sous terre, elle grandit jour après jour. Même si tes yeux ne le remarquent pas, mon œuvre invisible pose déjà les fondations de ta nouveauté. À l'instant voulu, la porte s'ouvrira non par hasard, mais parce que ton heure aura sonné. Parfois, cette ouverture se produit au cœur même du tumulte quotidien, alors que tu ne t'attendais à aucun bouleversement. Moïse gardait ses moutons dans la solitude du désert quand le buisson s'est enflammé et que je l'ai appelé à accomplir sa destinée. Marie ne recherchait aucun destin hors du commun quand mon ange est venu lui annoncer qu'elle porterait le Sauveur. Mes œuvres ne s'annoncent pas toujours au son des trompettes, elles s'invitent dans le cours d'une vie des plus ordinaires. Ne méprise donc pas la simplicité de tes journées. Je peux me servir d'un instant infime pour bouleverser toute ton existence. Le cœur de l'homme médite sa voie, mais c'est moi qui dirige ses pas. Je conduis même ce qui t'échappe, les rencontres fortuites, les portes closes et les retards, car tout est fermement tenu dans ma main. Sache qu'absolument rien ne se produit dans ton existence sans que je n'en ai parfaitement conscience. Un jour, en regardant en arrière, tu verras que ces chemins qui te semblaient si dispersés se rejoignaient pour former une magnifique route que j'avais préparée pour toi depuis toujours. Alors, aujourd'hui, ne te force pas à courir.
Je ne t'aime pas plus lorsque tu accomplis de grandes choses. Mon amour ne dépend pas de tes succès ou de tes échecs. Ce qui me touche profondément, c'est ta fidélité dans chaque petit pas. Une simple prière au milieu de la nuit, ce moment où tu te relèves après une déception, ce jour où tu continues de croire sans voir encore le résultat. Voilà ce qui résonne dans mon ciel, bien plus que les éclats éphémères que ce monde admire. S'il ne te reste aujourd'hui, mon enfant bien-aimé, que le souffle nécessaire pour murmurer un timide « je crois », sache que cela m'est amplement suffisant. Avance simplement dans cette paix. Tu n'as absolument rien à prouver à qui que ce soit, et tu n'as pas besoin d'exposer ta propre force. Il te suffit de tenir fermement ma main et de faire un seul pas à la fois. Je te fais cette promesse solennelle. Sur chaque sentier qui t'attend, tu ne marcheras plus jamais seul. Je te devancerai pour ouvrir la voie, je serai à tes côtés pour te soutenir, et je me tiendrai derrière toi pour t'empêcher de t'effondrer. Un jour, tu réaliseras que le vrai miracle est d'avoir appris à cheminer à mes côtés, peu importe la saison. Ces angoisses qui alourdissaient autrefois chacun de tes pas ont perdu leur pouvoir sur ton âme aujourd'hui. Dans le calme très profond que je dépose en ton cœur, quelque chose commence à s'éveiller doucement, loin du fracas de ce monde, comme le murmure discret d'une nouvelle saison qui approche. Tes yeux ne peuvent peut-être pas encore en distinguer les contours, et tu es incapable de nommer ce que je prépare. Mais sache que mes projets n'ont pas besoin d'être compris dès le départ pour exister. Certaines portes ne se révèlent que lorsque tu as assez de paix pour t'en approcher. Je sais que tu as souvent pleuré devant des accès qui semblaient scellés à jamais, frappant avec espoir, mais aussi avec une immense fatigue. À maintes reprises, tu t'es éloigné en silence, persuadé que mon mutisme prolongé signifiait mon absence. Pourtant, mon silence n'est jamais un rejet. Si certaines bénédictions arrivaient trop tôt, elles se transformeraient en fardeaux insurmontables. C'est pourquoi j'ai laissé le temps faire son œuvre secrète dans ton existence. Tout comme un fruit a besoin de jours précis pour mûrir et s'adoucir, ton âme exige des saisons d'attente pour fortifier sa foi. Je fais toute chose belle en son temps. J'ai fixé l'instant précis pour chaque ouverture dans ta vie, et aucune force ne pourra devancer ou verrouiller ce que j'ai décrété. Tu penses souvent qu'en t'efforçant davantage, la porte s'ouvrira plus vite. Prends le temps d'écouter ma voix, résonner au plus profond de ton cœur en ce jour. Ce que je te réserve ne s'achète pas au prix de ton épuisement. Ma grâce n'est pas une récompense pour ceux qui refusent de faiblir, mais un cadeau offert à ceux qui choisissent de me faire confiance quand ils n'ont plus la force de tout porter seuls. Certaines portes s'ouvrent non pas parce que tu frappes plus fort, mais parce qu'à l'instant choisi, je me tiens de l'autre côté pour les ouvrir avec délicatesse. Souviens-toi d'Esther, cette jeune femme qui se croyait si ordinaire au milieu d'un immense empire. Elle ne comprenait pas non plus ses bouleversements soudains et ses journées sans réponse. C'est pourtant à l'instant précis que je l'ai établie à la place que j'avais préparée pour le salut de son peuple. Rien de tout cela ne devait rien au hasard, car j'avais tissé ce plan depuis bien longtemps. Ton existence obéit à cette même logique céleste. Les détours, les attentes interminables et les refus que tu as essuyés avaient tous un sens profond. Je rassemble actuellement les pièces d'un puzzle que tu ne peux pas encore décrypter. Ne confonds pas mon action bienveillante avec les caprices du destin. Je ne travaille jamais de manière accidentelle. Je devance tes pensées et j'utilise chaque contretemps ou rencontre fortuite pour te guider vers l'endroit exact que j'ai choisi. Pense à Joseph, vendu comme esclave en terre étrangère et jeté au cachot avant de devenir le sauveur de nations entières menacées par la famine. Mon chemin est souvent obscur pendant que tu le parcours, mais un jour tu réaliseras qu'aucune de tes larmes n'a été perdue. Même si la porte ne te semble pas encore grande ouverte aujourd'hui, observe les mouvements subtils de ton âme. La paix commence à supplanter l'angoisse et l'espoir renaît après une longue sécheresse. Ce sont les indices de l'œuvre nouvelle que je prépare en toi. Un jardinier ne déracine pas une jeune pousse pour accélérer sa croissance, il l'entoure de soins constants. C'est ainsi que je veille patiemment sur ton cœur. Mon désir est de t'enraciner profondément en moi pour que, le jour venu, tu ne franchisses pas le seuil sur un coup de tête, mais avec une âme stable. Tu entendras bientôt les gonds de ton destin tourner.
Ce changement se fera peut-être dans la douceur ou au cours d'une journée tout à fait banale. À ce moment précis, tu comprendras enfin que ces longues périodes d'attente n'étaient pas vaines, mais qu'elles constituaient le temps nécessaire à ma préparation silencieuse. Quand cette porte s'ouvrira, tu n'auras plus besoin de lutter pour prouver ta valeur. Tu avanceras avec la certitude tranquille que tout cela découle de mon amour indéfectible et non de tes seuls efforts humains. Bannis donc toute crainte de ton esprit aujourd'hui, même si la totalité du voyage t'échappe encore. Ne cherche pas à embrasser d'un coup l'ensemble du tableau, mais marche simplement à mes côtés. Chaque pas de foi, aussi modeste soit-il, te rapproche de l'heure que j'ai fixée. Quand ce moment viendra, tu découvriras que c'est moi qui ai veillé sur cette ouverture tout au long de ton parcours, non pas en raison de ta perfection, mais parce que je t'aime d'un amour éternel. Il y a des instants si soudains que ton cœur peine à en saisir la portée. Hier encore, tu suppliais dans l'attente, et voilà que la porte se dresse maintenant toute grande ouverte devant tes yeux ébahis. Cette situation te trouble profondément, car tu imaginais qu'une fois l'instant venu, tu te sentirais pleinement serein, fort et prêt à agir. Mais ma présence se manifeste souvent de façon inattendue. Je ne me révèle pas toujours dans le fracas du tonnerre ou sous une lumière éblouissante. Parfois je glisse dans ta vie comme un souffle léger au milieu d'un après-midi tranquille, doté d'une puissance capable de bouleverser toute ton existence. Tu as cherché des signes grandioses pour te rassurer, mais c'est dans le silence le plus dense que ma force agit. Rappelle-toi du jeune Samuel endormi dans le temple. Je ne l'ai pas appelé dans la foule, mais dans l'obscurité paisible de la nuit. De la même manière, j'attends patiemment que ton âme s'apaise et renonce à vouloir tout maîtriser, afin que tu puisses enfin distinguer ma voix avec clarté. Dès que tu t'arrêtes un instant pour respirer et relâcher ton angoisse, je commence à façonner une œuvre entièrement nouvelle pour toi. Je sais que certaines opportunités t'effraient par leur démesure. Devant ce que je dispose sur ta route, tu t'interroges et tu te demandes si tu as l'étoffe nécessaire pour relever un tel défi. Mais dis-moi, mon enfant, si chaque ouverture correspondait exactement à ton niveau de confiance, ne serais-tu pas tenté de croire que tu marches par tes propres forces? Je choisis parfois de placer devant toi des défis qui dépassent ta zone de confort, pour t'apprendre à te cramponner plus fort à moi. Quand Pierre est descendu de sa barque au milieu de la tempête, il n'a pas réussi à marcher parce qu'il maîtrisait la situation. Il s'était lancé uniquement parce que j'avais prononcé cette parole « Viens ». Ce seul mot a suffi à rendre l'eau solide sous ses pas. Nul besoin de décoder tout le trajet avant de franchir le seuil que je te propose. Croire ne signifie pas tout voir à l'avance, c'est oser avancer dans l'inconnu. Entre simplement comme un enfant aimé et guidé, même si ta main tremble et que ton cœur balance entre l'espoir et la crainte. Tant que tu ne te détourneras pas de mon appel, sois certain que je me chargerai du reste. Fais-moi confiance de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Je ne t'ai jamais demandé de porter le fardeau de ton avenir tout seul. Je t'invite seulement à cheminer avec moi au jour le jour. Je vois le combat secret qui fait rage en toi, entre cette voix qui te murmure que tu es inapte ou indigne et cette petite étincelle qui te pousse obstinément vers la lumière. Sache que c'est dans ta plus grande vulnérabilité que ma force éclate le plus. Pense à Gédéon, cet homme qui se cachait par peur et pensait n'avoir aucune valeur particulière à mes yeux. Pourtant, bien avant qu'il ne croie en lui, je l'ai appelé vaillant héros. Je ne te regarde pas seulement tel que tu es aujourd'hui, mais je contemple l'être que je façonne avec amour dans le secret. Ne crains rien si la porte que j'ouvre se présente soudainement. Ce qui vient de moi n'a pas besoin d'être forcé ni saisi dans la panique. Ma volonté apporte une paix profonde que ton âme reconnaîtra. Ce n'est pas une paix qui efface les tempêtes, mais une certitude douce qui murmure que je suis là. Le monde te pousse à tout saisir par peur de manquer, mais moi, je te conduis dans le repos absolu de celui qui sait que ce qui lui appartient ne lui sera jamais enlevé. Quand j'ouvre une porte pour toi, personne d'autre ne peut la franchir à ta place. Autrefois, tu as cru que mon silence ou mes délais signifiaient que je t'avais oublié. Non, mon enfant bien-aimé, si je prends mon temps, c'est pour accomplir une œuvre bien plus profonde en toi.
Le potier ne précipite jamais le vase dans le feu tant que l'argile n'a pas trouvé sa forme parfaite. De même, je ne te propulse pas dans une nouvelle saison si ton cœur n'est pas encore assez tendre pour recevoir mes dons. Mais quand le moment fixé par ma volonté arrive, tout s'accélère. Ce qui était figé se met à bouger. Les prières que tu croyais endormies s'éveillent, et tu comprendras que je n'ai jamais cessé d'agir pour toi. Cesse donc de vouloir tout calculer aujourd'hui. N'attends pas d'avoir toutes les réponses pour commencer à avancer. La mer n'a pas besoin de comprendre d'où vient le vent pour savoir que la saison a tourné. De la même manière, tu n'as pas à décrypter tous mes plans pour répondre à mon appel. Tant que ton cœur sait murmurer ces mots simples, « Père, j'ai confiance en toi », c'est amplement suffisant pour ouvrir un nouveau chapitre. Marche dans cette paix, mon enfant bien-aimé, car c'est mon amour qui trace le chemin sous tes pas, et mes mains ne lâcheront jamais ta vie. J'ai entendu chacune de tes prières silencieuses durant ces longues nuits d'angoisse. J'ai vu tes larmes furtives avant l'aurore. Je sais ces moments où tu t'es agenouillé, mendiant un simple signe pour apaiser tes doutes. Tu as cru que si je te répondais, les cieux trembleraient et que tout deviendrait soudainement évident et grandiose. Pourtant, mon enfant bien-aimé, ma réponse ne se manifeste pas toujours sous la forme d'un éclair fendant le ciel. Souvent, elle prend la forme d'une porte discrète qui s'entr'ouvre devant toi. Sans fracas, sans spectacle, mais avec une puissance tranquille, pareille à la première lueur du jour qui se glisse par la fenêtre après une nuit d'encre. Je vois bien tes hésitations face à cette nouveauté. Une partie de toi désire s'élancer, tandis qu'une autre craint de ne pas être à la hauteur. Tu te demandes si tes pieds tremblants pourront franchir ce seuil. Mais je ne t'ai jamais demandé d'être invincible pour marcher à mes côtés. Ce que je recherche en toi, ce n'est pas une démarche parfaite, mais la docilité d'un cœur sensible qui sait écouter et répondre à ma voix. Rappelle-toi, Moïse, quand je l'ai appelé autrefois pour guider mon peuple hors d'Égypte. Il s'est observé et s'est trouvé incapable, disant qu'il avait la bouche et la langue embarrassées. Pourtant, je ne l'ai pas choisi pour ses forces, mais parce que j'allais faire route avec lui. Aujourd'hui, je te répète cette vérité fondamentale. Ce qui t'est impossible, je peux l'accomplir. Ne laisse pas la peur te retenir indéfiniment devant la porte ouverte. La foi ne s'épanouit pas dans le contrôle absolu, mais dans l'abandon de chaque jour. Quand Josué a guidé le peuple vers le Jourdain, les eaux ne se sont pas ouvertes avant qu'il ne s'avance. C'est précisément au moment où les prêtres ont posé les pieds dans l'eau que le miracle s'est produit. Comprends-tu mon dessein? Souvent, j'attends ce tout petit pas d'obéissance comme la preuve que tu me fais confiance au-delà des apparences. Même si ce premier pas est chancelant, je prends plaisir à te soutenir. Mon enfant, un jour viendra où tu te retourneras sur ton passé pour réaliser qu'aucune porte fermée n'était le fruit du hasard. Les refus qui t'ont brisé le cœur étaient en réalité des protections pour t'éloigner d'endroits stériles. Tu as tant supplié pour garder certaines choses, mais si j'avais cédé à tes désirs d'alors, ton âme n'aurait jamais pu entrer dans l'abondance que je te réserve aujourd'hui. Regarde Joseph, jadis trahi et vendu par les siens, dépouillé en apparence de tous ses songes. Pourtant, ce chemin de dépouillement l'a mené droit vers le trône que j'avais préparé pour sauver des milliers de vies. De la même façon, les morceaux brisés de ton existence sont rassemblés aujourd'hui par ma main souveraine, bien au-delà de ce que tu imagines. Au moment opportun, le tableau complet se révélera à tes yeux, alors que tu n'en vois que des fragments décousus. Je marche moi-même devant toi. Je serai à tes côtés, je ne te délaisserai point, et je ne t'abandonnerai jamais. Vois-tu, je ne reste pas spectateur de tes combats. Je prépare ton avenir, je fortifie ton âme, et je te protège des dangers invisibles qui te menacent. Ne crains rien quand les choses se mettent à s'accélérer soudainement autour de toi. Il y a des périodes où je permets que tout aille lentement pour panser tes blessures et restaurer ton âme. Mais il y a aussi des saisons où j'ouvre les portes les unes après les autres pour t'établir là où je t'attendais depuis toujours. Je sais que la rapidité de ces transitions peut te donner l'impression de perdre pied. Cependant, tu n'as pas été conçu pour tout contrôler, mais simplement pour t'abandonner à moi. Un tout petit n'a nul besoin de décrypter l'itinéraire choisi par son père pour lui serrer fort la main. Il lui suffit de savoir que cette présence bienveillante est là. C'est ainsi que je te tiens. Ne crois pas que ta vie t'échappe. Sache que je suis à l'œuvre.
Les prières autrefois endormies commencent à fleurir sous la rosée de ma grâce. Ces verrous que tu croyais inviolables cèdent enfin à l'heure exacte que j'avais fixée bien avant l'aube de ton existence. Aujourd'hui, je ne te réclame pas des plans parfaits, ni des démonstrations de force pour affronter l'avenir. Ce que je cherche en toi, c'est simplement la beauté d'un cœur obéissant et pur. Une âme qui, malgré ses innombrables interrogations, me murmure avec confiance « Père, puisque tu me guides, je marcherai ». Voilà la foi authentique qui réjouit mon cœur, bien plus que toutes les victoires humaines. Laisse la gratitude devenir le sol solide sur lequel tu t'appuies désormais, sans te perdre dans le doute. Souviens-toi de ces nuits sombres où je t'ai gardé sous mes ailes. Moi, qui n'ai jamais failli au plus fort de ta souffrance, je ne veux pas t'abandonner au seuil de cette nouvelle étape. Peu à peu, tu découvriras que le véritable miracle n'est pas seulement d'avoir vu les portes s'ouvrir, mais d'avoir appris à marcher dans ma paix. Un jour, mon enfant, tu t'arrêteras pour contempler le chemin parcouru. Tu comprendras alors que le prodige le plus éclatant n'était pas la fin de l'épreuve, mais la transformation de ton âme au cours de la traversée. Autrefois, des barrières intérieures te faisaient croire que tu resterais à jamais prisonnier de tes doutes et de tes craintes, confiné dans l'étroitesse. Tu pensais ne pas avoir l'audace d'aller plus loin, ni la dignité requise pour prétendre à un avenir meilleur. Mais, mon enfant, alors que je te fais franchir les seuils que j'ai moi-même tracés, tu comprendras que mon œuvre ne se limite pas à modifier tes circonstances extérieures. Je suis en train d'élargir ton cœur pour que tu puisses accueillir la vie dans toute son abondance. Parfois, ton existence te semble n'être qu'un immense tumulte. Des journées entières où tout se bouscule, soulevant des questions muettes et des défis immenses. Ces ouvertures soudaines t'oppressent et te donnent l'impression d'être emporté par une tempête. Pourtant, écoute-moi bien. Le chaos ne signifie jamais que je me suis éloigné de toi. C'est au cœur même de tes moments de confusion que je façonne le plus intensément ton être intérieur. Souviens-toi des premiers jours du monde. La terre était informe, vide, et les ténèbres enveloppaient l'abîme. Pourtant, mon esprit planait déjà sur le chaos pour préparer l'avènement de la lumière. Il en va de même aujourd'hui. Je me meus activement au milieu de ce que tu ne parviens pas à décoder. Tu exiges souvent que la brume se dissipe pour daigner t'apaiser. Mais la paix véritable que je répands ne dépend pas de ta capacité à maîtriser le lendemain. Elle naît de la certitude que je tiens ton avenir entre mes mains. Je te fais reposer dans de verts pâturages. Je te dirige près des eaux calmes. Comprends-tu, mon enfant? Je ne te conduis jamais par la panique ou par la peur. Je te guide par le repos profond d'une âme qui se sait à l'abri sous ma protection. Ne t'alarme pas si ton esprit ne saisit pas encore toutes les nuances du chemin. Certaines vérités ne se dévoilent qu'une fois la brume traversée. Rappelle-toi, mes disciples, secoués par les vagues au cœur de la tempête nocturne. Ils tremblaient d'effroi, persuadés qu'ils allaient sombrer. Pourtant, j'étais présent dans leur barque, bien qu'ils ne se soient pas rendus compte que ma paix dominait la fureur des flots. D'une seule parole, j'ai ramené le grand calme. C'est exactement la même chose pour toi aujourd'hui, alors que tu te laisses effrayer par le vent. Je te vois observer cette agitation frénétique autour de toi, ce monde qui s'emballe et te donne le tournis. Tu oublies ma présence, pourtant si réelle, ici même, au centre de ta tempête. Penses-tu que j'ai perdu le contrôle sous prétexte que tu perds pied? Tes yeux fatigués cherchent un sens à ce chaos d'événements qui s'entrechoquent. Parfois, tu veux tout arrêter pour me crier « Seigneur, que fais-tu » Mais, mon enfant bien-aimé, le semeur ne voit pas la graine germer à l'instant où il la sème. Dans le secret, j'agis en silence. De trop près, le tisserand ne voit que des fils emmêlés. Mais à la fin, chaque couleur trouve sa juste place et révèle un dessin magnifique. Sache que j'abrite ton existence entière au creux de mes mains toutes puissantes. Aucun fil de ton destin n'a été placé au mauvais endroit. Aucune de tes larmes n'est perdue. Et tes longues attentes ne sont jamais vaines. Mon enfant bien-aimé, je ne me contente pas de te faire traverser cette épreuve. Je t'ouvre les portes d'un nouveau chapitre de ton âme. Ce renouveau ne commence pas par la perfection, mais par un doux abandon. En cessant de vouloir tout décrypter pour enfin t'appuyer sur moi, une liberté profonde t'envahira.
Tu n'auras plus à courir après les certitudes de ce monde, ni à vouloir tout contrôler. Tu goûteras à la paix de celui qui sait que son guide ne s'endort jamais. Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans ta faiblesse. C'est au cœur même de ton extrême vulnérabilité que ma puissance se déploie avec le plus de force. Je n'ai pas besoin de tes propres forces pour accomplir le plan bienveillant que j'ai tracé pour toi. Tout ce que je te demande, c'est un cœur qui reste ouvert à mon appel et une âme qui, malgré ses doutes, ose me murmurer « Je continuerai à marcher avec toi ». Aujourd'hui, laisse ton esprit s'apaiser comme l'eau d'un lac après la tempête. Ne cherche pas toutes les réponses en un seul jour, n'essaie pas de deviner tout le chemin. Avance simplement, pas à pas, à mes côtés. Au bout de cette route qui te semblait si confuse, tu regarderas en arrière et tu pleureras de joie en voyant que je ne t'ai jamais abandonné. Là où tu te croyais perdu, je bâtissais les fondations d'une grâce nouvelle. Je vois bien ces journées, mon enfant bien-aimé, où tu as la sensation vertigineuse que ton existence t'échappe. Tout s'accélère tellement que ton cœur ne trouve plus un seul instant pour se reposer. Les bouleversements se succèdent, les émotions s'entrechoquent et les questions restent sans réponse. Tu te sens alors comme emporté dans un tourbillon, sans aucun point d'ancrage auquel te raccrocher. Pourtant, ne te hâte pas de croire que ce rythme effréné annonce une catastrophe. Il y a des saisons où je permets au vent de souffler avec violence pour réveiller ton âme, pour t'arracher à ton ancien abri et à ces habitudes confortables qui t'ont gardé immobile bien trop longtemps. Si ta vie restait éternellement paisible comme tu le souhaites, tu ne comprendrais peut-être jamais que je t'appelle à aller plus loin. Écoute-moi attentivement au plus profond de toi. Je ne t'ai pas créé pour vivre selon l'urgence de ce monde qui te pousse à courir, à tout saisir avant qu'il ne soit trop tard, et à prouver ta valeur par tes performances. Moi, je te guide par la paix. Ce courant rapide autour de toi n'est qu'une circonstance passagère, pas le verdict final sur ton existence. Ma voix se fait entendre dans le sanctuaire tranquille de ton âme, un lieu préservé de la peur, du jugement des hommes et des tempêtes. C'est dans le calme et la confiance que réside ta force. Comprends-tu, mon enfant, que la véritable force ne réside absolument pas dans la maîtrise absolue de chaque détail? Elle se trouve plutôt dans ta capacité à revenir vers moi alors que tout s'écroule autour de toi. Même lorsque les vagues agitent sa surface, un fleuve garde toujours un fond paisible et silencieux. C'est ainsi que je veux garder ton cœur. Je ne te promets pas une vie sans aucune tempête, mais je veux bâtir en toi un refuge intérieur, une profondeur intime qui reste sereine parce qu'elle sait que je suis là. Je sais bien que tu te demandes pourquoi tout s'est emmêlé d'un coup. Des liens précieux se brisent, des portes se ferment brusquement et tes plus belles espérances vacillent. Il y a des moments où même ta foi te semble épuisée et stérile. Garde pourtant ceci à l'esprit. Je ne permets pas le chaos pour te détruire. J'utilise précisément ces mystères insolubles pour te guider vers la destinée que j'ai préparée pour toi. Tel un artisan d'art qui visualise l'œuvre finale à partir de morceaux brisés, je contemple déjà ce qui t'échappe encore. Souviens-toi de Joseph. Si l'on isolait chaque drame de sa vie, trahi par les siens, vendu comme esclave, accusé à tort, abandonné au fond d'un cachot, tout semblerait injuste et absurde. Pourtant, je n'ai pas cessé une seconde de veiller sur lui. Chaque épreuve a tracé la route exacte qui l'a mené vers le trône que je lui réservais. Un jour est venu où il a pu s'exclamer que ce que les hommes avaient planifié pour lui faire du mal, je l'avais changé en bien. Mon enfant, la blessure qui te fait souffrir aujourd'hui n'est pas le point final de ton histoire. Je continue d'écrire chaque page de ta vie. Je sais que mes silences face à tes prières te troublent et te font douter de ma présence. Tu te dis que si j'étais vraiment là, je parlerais plus fort. Mais je ne me manifeste pas toujours dans le fracas. Quand Élie s'est caché dans sa caverne de désespoir, il m'a cherché dans l'ouragan, le séisme et le feu ardent. Pourtant, je n'y étais pas. C'est dans le murmure d'une brise légère, perceptible seulement par l'âme silencieuse, que je me suis révélé. C'est avec cette même douceur que je me tiens aujourd'hui à tes côtés.
Sans éclat ni violence, je viens murmurer à ton cœur fatigué. N'aie pas peur, je suis là. Ne crois pas que mes silences soient vides de sens. C'est au contraire dans ces moments d'attente que je fortifie les racines de ta foi. Pour résister à la tempête, un arbre doit enfoncer ses racines profondément sous terre. Bien souvent, avant de t'ouvrir les portes d'une nouvelle saison, je te conduis dans le calme, pour que ton âme apprenne à s'ancrer en moi, plutôt que dans les circonstances instables. Si tout était simple à décrypter, tu te laisserais porter par tes émotions plutôt que par ma voix. N'aie donc pas peur si le tableau t'échappe encore. Empêche l'agitation frénétique de ce monde de te dérober la paix profonde que je dépose en toi. Reviens chaque jour dans ce lieu secret de tranquillité. Repose ton cœur fatigué dans ma seule présence, au lieu de te laisser submerger par le vacarme extérieur. C'est alors qu'au milieu de la tempête, tu commenceras à apercevoir ma main qui orchestre tout avec douceur. Un jour, en regardant en arrière, tu comprendras que tes peurs passées n'étaient que des transitions nécessaires pour te faire grandir en maturité et en obéissance. Tes morceaux brisés seront recollés, tes larmes prendront tout leur sens, et mes silences prouveront que j'étais plus près de toi que jamais. Tu sauras que je n'ai jamais perdu le contrôle de ta vie. Sache, mon enfant bien-aimé, que mon amour pour toi ne dépend pas de tes performances ou de ta perfection. Mes yeux ne te regardent pas comme le font les hommes qui mesurent la valeur d'une vie aux succès apparents, au contrôle de soi ou au masque de force. Ce qui touche mon cœur de père, ce n'est pas que tu réussisses à tout maîtriser, mais plutôt ta façon de revenir vers moi dès que tes propres limites sont atteintes. Je vois ces nuits de solitude et d'épuisement où les mots te manquent pour prier, mais où tu tentes encore de murmurer mon nom dans l'obscurité. Je vois tes mains tremblantes de fatigue qui se serrent l'une contre l'autre, animées par l'espoir fragile que je t'entends. Et sois-en certain, mon enfant, mon oreille reste attentive au moindre de tes soupirs. Je préfère de loin la vérité de ta faiblesse à n'importe quelle apparence héroïque. Tes prières parfois décousues, maladroites, réduites à de simples gémissements silencieux, ont à mes yeux infiniment plus de valeur que les discours les plus soignés mais vides de cœur. Rappelle-toi d'Anne, cette femme d'autrefois qui se tenait dans le temple, remuant à peine les lèvres sous le poids d'une douleur immense. Les hommes ne comprenaient pas son fardeau, mais j'ai capté chaque cri silencieux de son âme. Il en va de même pour toi aujourd'hui. Nul ne soupçonne les combats secrets de ton âme, mais moi, je vois tout. Pourtant, mon enfant bien-aimé, une âme qui demeure ancrée en moi au cœur de la tempête surpasse en beauté tous les exploits célébrés par le monde. Je chéris ta fidélité quand tu persévères sans voir de réponse et ton obstination à prier malgré tes doutes. Parfois, tu as l'impression que ta foi est minuscule, mais c'est cette flamme fragile que je protège de mon souffle pour qu'elle ne s'éteigne pas. Je garde dans une paix parfaite celui dont le regard reste fixé sur moi. Ma paix n'est pas tributaire des conditions extérieures, ni du calme apparent. Elle ressemble à un fleuve souterrain, profond et imperturbable sous la violence des flots. Même si ton quotidien semble encore désordonné, ma paix demeure. C'est au plus profond de moi que ton cœur trouvera toujours un refuge paisible pour se reposer. Mon enfant bien-aimé, toi et moi savons à quel point il est difficile de marcher quand un brouillard épais t'entoure. Tu ne vois aucun panneau, aucune direction claire, aucune réponse pour ton avenir. Cela t'effraie, car tu aimerais connaître chaque étape avant d'avancer. Mais je t'enseigne quelque chose de bien plus grand que la certitude de tes yeux. Je t'apprends à marcher par la foi. Un marin perdu au milieu de l'océan ne voit pas la côte, pourtant il avance grâce à sa boussole. La boussole que j'ai déposée en toi, c'est ma paix divine. Ne la néglige pas. Tu cherches des miracles spectaculaires, mais je te guide souvent par un doux murmure. Ma voix n'est jamais un cri de panique, ni un souffle de terreur qui te coupe la respiration. Ma direction est semblable à un courant paisible qui porte une barque dans la nuit noire. Plus tu restes près de moi, plus ton cœur s'accorde à ce rythme divin. Peut-être es-tu plongé dans la confusion aujourd'hui, avec des relations floues, des projets incertains et des fardeaux trop lourds. Mais ne crois pas que ce désordre m'éloigne de toi. C'est là, au cœur de ta faiblesse, que je t'attire contre ma poitrine.
Quand tes forces t'abandonnent et que tu ne peux plus compter sur tes propres capacités, c'est alors que tu apprends à t'abandonner entièrement à ma grâce infinie. Ne vois pas cela comme un échec, mon enfant, car c'est en réalité la maturité de ton âme qui apprend à vivre par la foi seule. Souviens-toi de Pierre, marchant sur les eaux agitées. Tant que ses yeux étaient fixés sur moi, il tenait debout malgré le vent et la tempête. Ce n'est que lorsqu'il a regardé les vagues et sa propre peur qu'il a commencé à sombrer. Il en va de même pour ta vie lorsque tu te laisses hypnotiser par le chaos qui t'entoure. Ton cœur se trouble si vite. Mais tourne tes regards vers moi et tu verras que ma main ne t'a jamais lâché. Je ne te donne pas toute la carte du voyage, car je veux que nous marchions ensemble, jour après jour, en apprenant à me faire confiance. Chaque petit pas que tu fais en t'abandonnant à moi renforce le lien sacré qui nous unit. Tu comprendras alors que le plus précieux n'est pas d'arriver vite à destination, mais d'apprendre à marcher en ma sainte présence. Alors, aujourd'hui, respire doucement. Laisse ton âme se reposer dans mon amour immuable. Tu n'as pas besoin de tout décrypter maintenant. Suis seulement cette paix profonde que j'ai déposée en toi. Pas à pas, je te guiderai à travers chaque tournant, chaque saison sombre, même là où tu pensais manquer de force pour avancer. Au bout du chemin, tu verras que la boussole intérieure n'a jamais menti, car c'est moi qui ai tenu ton âme durant tout le voyage. Il y a des moments dans ton existence, mon enfant bien-aimé, qui ressemblent à une graine enfouie sous une épaisse couche de terre noire. Sans lumière, sans aucun signe de vie, tu te sens écrasé par des fardeaux incompréhensibles. Dans ces moments de solitude, tu penses parfois que je t'ai oublié et que tes prières se perdent dans le vide du silence. Pourtant, une graine ne meurt pas lorsqu'elle est enterrée. C'est dans l'obscurité de la terre que la vie commence à s'éveiller secrètement. Les premières racines se déploient dans l'ombre avant que la tige ne cherche la lumière du jour. Ton âme grandit ainsi au milieu des épreuves. Je te prépare doucement à une nouvelle saison de floraison. Je vois parfaitement toutes ces larmes invisibles que tu caches depuis si longtemps au fond de toi. Il y a des nuits où ton cœur est si lourd que tu n'as même plus la force de formuler une prière. Sache que je n'ai manqué aucun de tes pleurs. Ceux qui sèment dans les larmes moissonnent dans la joie. Ce n'est pas parce que la récolte est invisible aujourd'hui que ta vie est un désert stérile. J'utilise ta souffrance pour abreuver ton âme d'une vie nouvelle et insoupçonnée. N'aie pas peur d'avancer dans le flou. Je n'attends pas que la tempête se calme pour te guider. L'aigle n'apprend pas à voler dans un ciel paisible, mais en déployant ses ailes puissantes face au vent contraire. C'est à travers ces épreuves que tu vas apprendre à t'abandonner totalement à moi. Pas quand tout est facile, mais au milieu du chaos. Un seul petit pas de foi dans la tempête est plus précieux à mes yeux que 1000 pas assurés sous un ciel bleu. Je ne te demande pas de tout comprendre pour continuer. Je t'appelle simplement à ce que toi et moi marchions ensemble. Mon enfant, je connais ta fatigue. Je vois tes faux sourires pour masquer ta détresse et tes soupirs étouffés pour cacher tes faiblesses. Je vois tout. Tu n'as plus besoin de jouer l'effort devant moi. Repose-toi en ma présence. Mon amour ne dépend pas de ta résistance. Mon amour pour toi est inconditionnel, tout simplement parce que tu es mon enfant. Tu portes des fardeaux depuis si longtemps que tu penses devoir les assumer seul. Tu t'inquiètes pour tout le monde. Tu t'accroches à de vieilles blessures et à des déceptions comme si elles te définissaient. Pourtant, tout ce que tu tiens n'est pas destiné à rester entre tes mains. Je veux guérir tes peines, mais tu les portes encore comme un vieux vêtement familier. Je veux porter tes pressions, mais tu t'obstines à lutter pour te prouver ta force. Rappelle-toi de Marthe, fatiguée et inquiète pour tant de détails, alors que Marie se tenait paisiblement assise à mes pieds, à mon écoute. Cette femme croyait devoir s'épuiser dans l'action pour mériter de se tenir devant moi. Pourtant, je ne cherchais pas sa fatigue, mais un cœur capable de s'abandonner à mon amour. Aujourd'hui, je t'adresse cette même invitation divine. Arrête de courir, arrête de vouloir tout contrôler. Assieds-toi près de moi et laisse ton âme respirer. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Mon appel n'a jamais changé. Je ne veux pas seulement te guérir de tes brisures, je veux te libérer des fardeaux inutiles. Tes épaules ne sont pas faites pour porter le poids du monde. Tu n'as pas à tout maintenir debout tout seul.
abandonne-moi tes luttes. Certaines blessures profondes ne guériront que lorsque tu accepteras de me les abandonner. Je sais que lâcher prise te fait peur, car tu crains que tout ne s'effondre sans ton contrôle permanent. Mais déposer tes fardeaux n'est pas un aveu de faiblesse, mon enfant. Parfois, c'est l'acte de foi le plus courageux qui soit. En remettant tes soucis entre mes mains, tu reconnais que ma puissance surpasse tes limites, et c'est là que commence ta vraie liberté. De même que mon peuple a dû quitter l'Égypte pour entrer dans la terre promise, tu dois laisser derrière toi ce qui t'alourdit. Ce qui te semble familier n'est pas forcément destiné à t'accompagner éternellement. Pour qu'un nouveau départ se dessine, il faut accepter que certains chapitres se referment. Je ne te retirerai jamais rien sans avoir prévu quelque chose de meilleur pour toi au moment voulu. Dépose délicatement tes peines à mes pieds aujourd'hui, même si ton cœur tremble encore d'incertitude. Je n'attends pas que tu sois fort pour te soutenir, c'est au cœur de ta faiblesse que mes bras t'entourent le plus tendrement. Fais juste un petit pas de plus, garde cette foi fragile. Je suis là, au milieu de tes ruines, pour faire jaillir une vie nouvelle que seul mon amour divin sait façonner. Je sais que tu as pris l'habitude de tout porter par tes propres moyens depuis si longtemps. Tu es devenu un expert dans l'art de dissimuler tes pleurs derrière un visage serein. Tu souris alors que ton cœur se brise, répétant que tout va bien, tandis que ton âme plie sous le poids du monde. Pour toi, être fort signifie ne jamais tomber, et grandir implique de tout régler seul, sans aide. Mais je ne t'ai jamais appelé à être un guerrier solitaire dans cette vie, mon enfant. Je ne t'ai pas créé pour que tu portes le ciel sur tes frêles épaules. Je ne recherche pas la perfection froide d'un être insensible. Mon amour n'augmente pas quand tu souffres en silence. Viens à moi tel que tu es, avec tes blessures béantes, tes nuits blanches et tes soupirs secrets que personne n'entend. Je me tiens infiniment proche de ceux qui ont le cœur brisé et l'esprit abattu. Vois-tu, je ne m'éloigne pas de toi dans ta détresse. C'est quand tu es le plus épuisé que ma présence se fait la plus intime. Mon enfant, je partage ta souffrance. Quand tu pleures en silence dans le noir, je ne te regarde pas de loin comme un étranger. Je suis là, juste à côté de toi. Quand tes responsabilités t'étouffent et que tes mots n'ont plus de mots, je porte cette charge avec toi. Car l'amour véritable ne se montre pas seulement dans la joie, il descend au fond de l'abîme et y demeure. Souviens-toi de Gethsémane, j'ai moi aussi plié les genoux dans l'ombre divine, l'âme triste jusqu'à la mort. Je comprends si bien l'épuisement de ton cœur fatigué, mon enfant. Je connais cette solitude indicible, ce sentiment douloureux de n'être jamais pleinement compris par personne. Ne pense surtout pas que je reste indifférent à tes peines. Respire, tout doucement. Mon enfant bien-aimé, pose-toi un instant au milieu de cette course épuisante. Tu n'as plus besoin de te blinder ainsi. Prends une profonde inspiration et laisse-moi entrer là où ton âme est la plus usée. Je ne te demande pas de te réparer avant de venir à moi, ni de nettoyer tout le chaos qui règne en toi pour mériter mon repos. Ouvre simplement cette petite porte fermée à clé et murmure-moi. Père, je suis fatigué. Il ne m'en faut pas plus pour t'envelopper immédiatement de ma paix profonde. Tu as pris l'habitude de tout affronter tout seul, au point de croire que cette solitude est une force. Pourtant, mon enfant bien-aimé, cette indépendance n'est pas toujours un signe de maturité. Beaucoup d'âmes semblent solides à l'extérieur, mais s'écroulent à l'intérieur parce qu'elles ne s'autorisent jamais à s'appuyer sur autrui. La vraie maturité ne consiste pas à te relever toujours par tes propres moyens, mais à savoir t'incliner devant moi et avouer « Je ne peux plus continuer avec mes seules forces ». Quand tu me dis cela, je ne suis pas déçu. Je me réjouis car tu me laisses enfin porter ce qui n'aurait jamais dû peser sur tes épaules. Décharge-toi sur moi de tes soucis, car je prends soin de toi. Je ne t'ai jamais demandé de tout contrôler. Il y a des combats que je ne t'ai jamais demandé de mener seul. Pourtant, tu t'y accroches farouchement, par peur que tout s'effondre si tu relâches ton emprise. Laisse-moi te dire une vérité essentielle. Ce monde ne repose pas sur tes frêles épaules, mais il est fermement tenu par ma puissance souveraine. En acceptant de déposer tes fardeaux, tu ne deviendras pas plus faible, tu deviendras enfin libre. Souviens-toi de Marie, assise à mes pieds, simplement attentive à ma voix.
Sa sœur Marthe s'agitait pour une multitude de tâches, croyant devoir en faire toujours plus pour prouver sa valeur. Mais je lui ai rappelé que Marie avait choisi la bonne part. Toi aussi, mon enfant, ton âme a besoin de s'asseoir ainsi. Non pas pour en faire davantage, mais pour te laisser aimer. Tu n'as rien à prouver. Tu dois juste te reposer dans ma présence. Je sais qu'il s'est écoulé bien du temps depuis ton dernier vrai repos. Non pas ce sommeil physique après une journée de labeur, mais le repos profond de ton âme. Là où ton esprit cesse de lutter contre l'anxiété, là où ton cœur arrête de se condamner. Parfois tu t'allonges pour dormir, mais en toi, tout continue de courir sans fin. Je t'appelle à revenir vers ce repos véritable. Il ne se cache pas dans le spectaculaire, mais dans de petits moments oubliés. Regarde la lumière du soir sur ta fenêtre. Écoute le chant des oiseaux dans le calme du matin. Sens cette brise légère sur ton visage quand tu oses enfin interrompre le rythme effréné de ta vie. Ces détails ordinaires ne sont pas dénués de sens, mon enfant bien-aimé. Ce sont des caresses délicates que je dépose sur ton âme fatiguée. Autrefois, dans le désert, j'ai nourri le prophète Élie avec du pain chaud et de l'eau fraîche pour lui redonner des forces avant qu'il ne reprenne sa route. Aujourd'hui, je prends soin de toi à travers des choses simples et pleines d'amour. Ne te force plus à paraître fort. Ne t'imagine pas que ta valeur dépend de ta capacité à tout endurer. Je ne t'ai pas appelé à être l'esclave de tes fardeaux, mais à être mon enfant. Et un enfant n'a rien à prouver pour mériter l'amour de son père. Laisse-moi mener le reste du combat et devenir ton refuge. Tu verras que la vraie paix ne naît pas du calme après la tempête. La paix véritable s'établit quand tu as la certitude d'être blotti au creux de mes mains. Ces mains aimantes qui ne te lâcheront jamais. Mon enfant, un jour viendra où, assis tranquillement au milieu d'un après-midi ordinaire, des larmes couleront soudain sur tes joues. Ce ne sera plus de la douleur, mais parce que ton cœur aura enfin goûté à ma tendresse. Tu ne comprendras peut-être pas tout de suite ce qui t'arrive. Aucun drame n'aura éclaté, il n'y aura aucune explication logique. C'est simplement qu'après des mois à t'obliger à être fort, ton âme réalisera enfin qu'elle n'a plus à lutter seule. À cet instant précis, tes larmes se changeront en une eau sainte, purifiant la poussière de fatigue accumulée depuis trop longtemps. Je connais les recoins secrets de ton cœur, où tu n'as jamais laissé personne pénétrer. Ces blessures que tu dissimules soigneusement derrière ton plus beau sourire, ces souvenirs que tu tentes d'oublier, mais qui se réveillent douloureusement à la tombée de la nuit. Ces moments où tu t'en es voulu de ne pas être assez bon, assez fort ou capable de tout préserver. Pourtant, mon enfant bien-aimé, je ne viens pas juger tes fêlures. Je viens y déposer ma guérison. Tel un tendre berger qui se penche pour libérer une brebis blessée des ronces, je sors délicatement ton âme de l'épuisement. Je recueille chacune de tes larmes dans mon vase. Pas un seul de tes pleurs ne m'a échappé, et les sanglots que tu caches au monde crient vers moi. Il y a des prières silencieuses que tes lèvres n'ont jamais formulées. Pourtant, je les ai entendues depuis longtemps. Je les garde précieusement, tel un père qui rassemble les morceaux brisés de ce que son enfant a de plus cher. Mon bien-aimé, tu as porté trop de fardeaux durant de longues années. Tu t'y agrippes en pensant que si tu lâches prise, tout s'effondrera. Tu t'imagines que sans ton contrôle constant, tout sera détruit. Mais écoute-moi bien, ce qui est en train de se briser sous ce poids immense, ce n'est pas ton monde, c'est ton âme. Je ne t'ai pas créé pour vivre épuisé, je t'ai façonné pour la vie. Je veux que ton âme s'épanouisse sous ma lumière, plutôt que de flétrir sous la peur. Si une branche s'obstine à retenir ses feuilles mortes, elle n'aura plus l'énergie nécessaire pour accueillir les nouveaux bourgeons de la saison nouvelle. Bien souvent, ce dont tu as besoin, ce n'est pas de faire plus d'efforts, mais d'apprendre à déposer ce que je ne t'ai jamais demandé de porter. Souviens-toi de cette femme courbée depuis 18 ans dont parlent les Écritures. Pendant des années, elle a marché le corps lourd, les yeux rivés au sol. Pourtant, un seul toucher de ma part a suffi pour qu'elle se redresse et me rende gloire. Mon enfant bien-aimé, des fardeaux courbent ton âme depuis trop longtemps. Je ne veux plus que tu regardes la poussière et les déceptions. Je veux te redresser pour que tu vois le ciel. Lâcher prise n'est pas un échec. Parfois, déposer un fardeau est l'acte de foi le plus courageux qui soit. Quand tu remets une chose entre mes mains, tu ne la perds pas. Tu cesses simplement de faire le travail qui me revient. Arrête-toi et sache que je suis Dieu.
Ce calme n'est pas l'abandon du désespoir, mais le repos d'une âme qui comprend enfin qu'elle n'a plus à se sauver elle-même. Je ne t'attends pas à la fin du voyage tel un roi lointain. Je marche à tes côtés, au milieu des ronces du chemin, dans cette chambre où tu pleures en secret, et durant ces matins où ton cœur est vide de force. Aucune obscurité n'est trop dense pour ma lumière, aucune peine n'est trop infime pour mon attention. Je suis là, à chacun de tes soupirs fatigués. Je suis là à chaque seconde où tu as l'impression de t'effondrer. Aujourd'hui, essaie de déposer ne serait-ce qu'une petite partie de ta charge. Mon enfant bien-aimé, tu n'as pas à tout régler d'un coup. Ouvre simplement tes mains un peu plus grands. Laisse-moi de la place pour entrer dans ces recoins verrouillés par la peur. Permets-moi de porter ce poids écrasant que tes épaules n'ont jamais été conçues pour supporter. Alors, tu commenceras à ressentir une sensation oubliée depuis si longtemps, le soulagement. Quand ton cœur s'allégera, ton regard changera lui aussi. Ce qui te semblait être des murs infranchissables laissera passer des rayons de lumière. Et là où régnait la déception, poindra enfin l'espoir. Ce changement ne viendra pas d'une transformation soudaine de ta situation, mais du fait que ton âme aura cessé de sombrer sous la peur. Souviens-toi d'Agar dans le désert. Elle pensait que tout était fini pour elle et son fils. Pourtant, j'ai ouvert ses yeux pour lui montrer un puits d'eau tout proche. De la même manière, j'ouvrirai ton regard pour que tu aperçoives les sources que j'ai préparées pour toi depuis longtemps. C'est à partir de là que tu poursuivras ta route d'une façon nouvelle. Tu ne marcheras plus comme quelqu'un de traîné par des chaînes invisibles. Tu ne chercheras plus simplement à survivre un jour de plus. Tu avanceras libre, les mains relâchées et le cœur grand ouvert pour recevoir la vie. Mon enfant bien-aimé, je ne te promets pas une vie sans épreuve, mais je te jure que tu n'auras plus jamais à tout porter tout seul. En me laissant entrer au plus profond de ton cœur, tu comprendras que le plus grand miracle n'est pas de voir tes soucis s'évanouir instantanément, mais d'apprendre à reposer dans mon amour immuable. Maintenant que ton cœur s'allège, que les tempêtes de ton esprit s'apaisent, arrête-toi un instant pour écouter ma voix. Tu n'as plus besoin de courir. Je ne t'ai jamais inscrit à une course contre les autres. Le monde veut te faire croire que ta valeur dépend de ta rapidité, de tes succès et du regard d'admiration de la foule. Mais pour moi, ta valeur réside dans ce que tu es. Mais mon enfant bien-aimé, sache que mon royaume n'a jamais fonctionné ainsi. Je ne t'aime pas plus le jour où tu réussis brillamment, et je ne m'éloigne pas de toi les jours où tu as seulement la force de faire de petits pas dans le silence. J'étais là bien avant que tu n'apprennes à prononcer mon nom. Avant même que tu ne comprennes le sens du succès ou de l'échec, je t'aimais déjà quand tu n'étais qu'un premier cri dans ce vaste monde. Je te contemplais alors avec les yeux tendres d'un père. Aujourd'hui encore, ce qui réjouit mon cœur, ce ne sont pas tes grandes performances devant les hommes, mais ta fidélité tranquille dans les petites choses invisibles. Mon enfant, le monde aime les lumières éclatantes qui jaillissent. Les hommes acclament les victoires rapides, les transformations spectaculaires et les élans soudains qui surprennent tout le monde. Pourtant, ces feux d'artifice ne brillent qu'un court instant avant de s'éteindre dans la nuit noire. Ce qui vient de moi ressemble plutôt à l'aurore qui se déploie lentement dans le ciel. Rien de bruyant, rien d'ostentatoire, mais une puissance capable de réveiller la terre entière. Je bâtis en toi quelque chose de bien plus durable que les émotions passagères de la foule. Je façonne ton âme pour qu'elle sache persévérer, aimer et tenir bon, même quand personne ne t'applaudit. Souviens-toi du jeune David, simple berger dans les champs avant d'affronter Goliath. Avant de régner, il a passé de longues journées silencieuses à veiller sur son troupeau. Personne ne voyait sa fidélité, si ce n'est moi. Pourtant, c'est précisément durant ces journées invisibles aux yeux des hommes que je le préparais à un destin bien plus grand. Mon enfant bien-aimé, ne méprise jamais les pas ordinaires que tu fais chaque jour. Mes yeux voient tout. Je vois ces matins où tu t'éveilles le cœur lourd de fatigue, mais où tu choisis malgré tout de continuer à avancer avec espérance. Je vois ces instants où tu préserves la bonté de ton âme alors que personne ne le remarque. Je vois quand tu décides de pardonner plutôt que de nourrir l'amertume. Aux yeux du ciel, ces choix n'ont rien de petit.
Celui qui est fidèle dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. Je ne construis pas ta vie sur des éclats éphémères, mais sur l'endurance. Un arbre majestueux ne pousse pas en une seule nuit. Il grandit jour après jour, enfonçant patiemment ses racines au plus profond de la terre. C'est exactement ce que je fais en toi en ce moment. Peut-être qu'aujourd'hui tu ne perçois pas encore l'aboutissement du chemin que tu traverses. Pourtant, chaque pas de foi façonne une œuvre bien plus profonde que ce que tes yeux peuvent contempler. Mon enfant, n'attends pas que tout soit parfait pour t'autoriser à te réjouir. Ne crois pas que seuls les grands triomphes méritent le nom de miracle. Un jour où tu te lèves en choisissant de me faire confiance malgré le doute, c'est déjà une victoire. Un instant où tu décides d'être doux envers toi-même plutôt que de t'accuser, c'est déjà une lueur de lumière dans tes craintes. Voilà le véritable miracle qui fleurit en toi. Je sais bien que la fatigue t'envahit parfois parce que tu as l'impression d'avancer trop lentement. Tu vois les autres courir devant toi et tu te demandes si tu n'es pas en train de prendre du retard. Mais mon enfant bien-aimé, je ne mesure pas ta vie au rythme des horloges de ce monde. Il y a des âmes qui courent très vite pour finalement se perdre en chemin. Et il y a des pas qui semblent lents, mais qui te mènent exactement là où je t'attendais. Ce qui compte, ce n'est pas ta vitesse, mais notre marche ensemble. Observe le fleuve tranquille. Il ne se presse pas, ne rivalise avec personne et n'essaie rien de prouver. Pourtant, sa douce persévérance finit par user la pierre la plus dure. La transformation s'accomplit en douceur. Et c'est précisément cette œuvre que j'accomplis dans ta vie. Mon enfant bien-aimé, mon cœur ne se réjouit pas seulement quand tu brilles devant la foule, mais surtout quand tu continues à marcher par la foi dans l'ombre. Il y a des jours où le simple fait de ne pas abandonner constitue une victoire immense à mes yeux. Il y a des nuits où tu as l'impression de n'avoir rien accompli de grand, alors que le ciel contemple une âme qui lutte pour garder allumée la petite flamme de sa foi. Alors aujourd'hui, cesse de t'imposer d'être extraordinaire selon les critères des hommes. Prends le temps de ralentir, d'écouter le chant des oiseaux au matin, de sentir la chaleur du soleil couchant sur ta peau et de reconnaître ma présence aimante au cœur de ces choses si simples. Je n'ai pas besoin que tu sois un feu d'artifice éclatant qui s'éteint aussitôt. Je désire que tu deviennes une petite lampe constante, brillant paisiblement à travers toutes les saisons de ton existence. Un jour, en regardant en arrière, tu comprendras que les plus belles œuvres que j'ai réalisées en toi n'étaient pas les moments les plus spectaculaires. C'était plutôt cette manière invisible dont j'ai transformé une âme fatiguée et craintive en une âme paisible, douce et lumineuse au fil de tes petits pas quotidiens. Mon enfant bien-aimé, je sais qu'il y a des moments où tu regardes autour de toi et où tu as le sentiment d'avancer bien plus lentement que tous les autres. Ne te laisse pas troubler par cette fausse impression. Tu vois les autres s'éloigner si vite tandis que tu restes là, à essayer d'avancer pas à pas dans le calme, et l'inquiétude envahit ton cœur. Tu crains que le temps ne t'échappe et de manquer une étape cruciale. Mais mon enfant, je ne suis pas limité par le temps comme tu l'es. Je me tiens au-dessus de son cours et je vois l'intégralité de ton chemin, du début à la fin. Aucun de tes instants n'est perdu entre mes mains. Si je ne te demande pas de courir, pourquoi te presser? Je n'ai jamais fait de ta vie une compétition. Le rythme que j'ai prévu pour toi n'est pas fait de pression, mais de paix profonde. En apprenant à marcher à ce rythme, tu découvriras que la stabilité n'est pas ennuyeuse. Elle montre que ton âme s'enracine enfin en moi. Il y aura des jours où ton cœur sera si paisible que tu auras l'impression que rien ne bouge, qu'aucune émotion ne s'élève, juste un grand calme qui s'étire. Tu croiras alors stagner, mais c'est là que j'accomplis une œuvre infiniment profonde. Je t'apprends à marcher non pas selon tes sentiments, mais par engagement envers moi. Les émotions fluctuent comme les vagues de l'océan, mais ton choix de me suivre te gardera debout, même lorsque tu ne ressentiras plus rien de précis. Arrête-toi et sache que je suis Dieu. Dans ce silence intérieur, je te façonne comme aucun bruit ne pourrait le faire. En cessant de courir après les sensations passagères, tu apprends à être fidèle dans les petites choses répétées, ordinaires mais précieuses. C'est à cet instant précis que mon regard se pose sur toi avec un sourire.
non pas parce que tu accomplis des exploits qui attirent les foules, mais parce que tu apprends à m'appartenir plus profondément. Mon enfant bien-aimé, je vois chacune de tes petites victoires que tu oublies souvent de célébrer. Un matin où tu te lèves malgré un cœur lourd de chagrin. Un moment où tu préfères la patience à la colère. Un instant où tu gardes ta douceur malgré la tempête. Rien de tout cela n'est insignifiant à mes yeux. Ce sont les premières pierres qui pavent le chemin de ta vie, posées l'une après l'autre avec force. Aucun de tes efforts n'est perdu ou oublié. Je ne te demande pas d'entrer dans la lumière artificielle de ce monde. Je façonne en toi une vie aux racines profondes. Une existence qui ne se laisse pas emporter par le jeu des comparaisons, qui ne tremble pas devant le succès des autres et qui ne se définit pas par le regard d'autrui. Je t'apprends à tenir ferme en moi. Pense à ce grand arbre au cœur de la forêt sauvage. Il ne s'élève pas vers le ciel en un jour, et il ne grandit pas en se hâtant. Il grandit grâce au temps, à la patience de la terre, aux pluies, au vent et aux saisons qui passent. Il en va de même pour toi. Je nourris des parcelles de ton âme dans le secret, là où tu ne peux encore rien voir. Mais la vie grandit en toi. Ne néglige pas ces jours ordinaires, car ils posent les fondations de l'être que tu es appelé à devenir. Tu n'as pas besoin de paillettes pour exister, car ta vie trouve sa véritable direction en moi. Ton âme n'a plus besoin d'être reconnue par le monde, elle sait qu'elle m'appartient déjà. Je ne me presse pas dans l'œuvre que j'accomplis en toi, car je sais que je façonne quelque chose d'éternel. Un jour, en contemplant ce voyage, tu réaliseras que ces pas lents que tu fais aujourd'hui étaient en réalité les plus sûrs pour te mener là où je t'attendais. Continue d'avancer. Mon enfant, nul besoin de courir, de te comparer ou de t'épuiser à vouloir aller plus vite que les autres. Reste simplement fidèle à chaque petit pas, à chaque journée ordinaire et à chaque choix discret qui te tourne doucement vers mon cœur. Alors tu comprendras que cette douce persévérance t'emmène bien plus loin que tout ce que tu avais imaginé autrefois. Non pas par le fracas, mais par la profondeur d'une vie qui m'appartient pleinement. Mon enfant bien-aimé, je connais ces instants où le doute s'installe quand tu te compares aux autres. Tu les vois courir si vite, alors que tu as l'impression de stagner avec tes petits pas timides. Tu crains que le temps ne s'enfuit, mais sache que je ne suis pas prisonnier du temps. Je me tiens au-dessus de son cours et je vois l'intégralité de ta destinée. Rien de ce que tu traverses n'est inutile entre mes mains. Si je ne te demande pas de courir, ne te force pas à te presser. Marche simplement avec moi. Mon enfant, écoute-moi bien. Je n'ai jamais jeté ta vie dans une course effrénée. Le rythme que j'ai tracé pour tes pas n'est pas celui de la pression constante ou de l'urgence du monde, mais c'est le rythme de ma paix profonde. Quand tu apprendras enfin à marcher selon cette cadence sacrée, tu comprendras que la stabilité n'est pas la monotonie ennuyeuse que tu redoutais tant. C'est le signe éclatant d'une âme qui plonge ses racines plus profondément en moi, une âme qui ne se laisse plus emporter par la tempête des émotions passagères. Il y aura des jours où ton cœur te semblera si silencieux que tu croiras que rien ne se passe. Mais c'est là que j'agis. Sache que ton engagement envers moi te maintiendra debout, inébranlable, même lorsque ton propre cœur ne ressentira plus rien de précis. Reste tranquille, fais silence et reconnais que je suis Dieu. C'est précisément au creux de ce calme que je te façonne d'une manière que le bruit du monde ne pourrait jamais égaler. En cessant de courir après les excitations éphémères de cette terre, tu apprends à m'être fidèle dans les plus petites choses, les tâches répétitives et les instants discrets, mais si précieux à mes yeux. C'est là que mon visage s'illumine d'un sourire tendre pour toi, car tu apprends chaque jour à m'appartenir plus profondément. Je te vois lorsque tu te lèves le matin, le cœur lourd de fatigue, mais que tu décides d'avancer malgré tout. Je te regarde choisir la patience quand la colère brûle en toi et préserver ta douceur au milieu de la tempête. Rien de tout cela n'est insignifiant à mes yeux. Ce sont les premières pierres, posées une à une avec persévérance, qui tracent le chemin de ton existence sous mon regard attentif. Je ne te demande pas de briller selon les critères éphémères des hommes. Je fortifie tes racines pour que tu ne sois pas emporté par la comparaison ou ébranlé par la vitesse des autres. Regarde le grand arbre de la forêt. Il ne pousse pas en un jour. Il en va de même pour toi, mon enfant. Dans le secret de ton être,
Je nourris patiemment des parcelles de ton âme que tes yeux physiques ne peuvent pas encore discerner. C'est une œuvre invisible qui prend vie jour après jour, à l'abri des regards. Ne méprise jamais ces journées ordinaires qui te semblent vides de sens. Ce sont elles qui consolident les fondations de la personne que je t'appelle à devenir. Tu n'as pas besoin de paillettes pour exister à mes côtés, car je t'offre une direction claire et une encre solide. Je ne suis jamais pressé dans ce que j'accomplis en toi, car je bâtis pour l'éternité. Un jour, toi et moi regarderons en arrière sur ce long chemin, et tu verras enfin que ces pas si lents que tu fais aujourd'hui étaient en réalité les plus sûrs de tous. Ils te mènent tout droit vers ce lieu de grâce que j'ai préparé pour toi depuis le commencement. Alors, continue de marcher sans crainte. Mon enfant bien-aimé, il n'y a aucune raison de courir, aucune raison de te comparer ou de t'épuiser à vouloir aller plus vite que tes semblables. Reste simplement fidèle à chaque petit pas quotidien, à chaque choix doux qui te ramène vers moi. Je ne t'ai jamais demandé de porter le fardeau de la grandeur pour prouver ta valeur. Ce que je désire de toi est tellement plus simple. Demeure en moi, tout simplement. Continue ta marche quotidienne et garde la foi, même si les circonstances extérieures ne changent pas encore au rythme de tes espérances. Les plus beaux miracles que j'accomplis ne s'accompagnent pas d'applaudissements ni de signes spectaculaires. Ils grandissent dans le silence d'un cœur qui persévère malgré le doute. Souviens-toi de Noé, mon enfant. Lorsqu'il a commencé à bâtir l'arche au milieu d'une génération incrédule, sans la moindre preuve visible de ce qui allait venir, il a continué à travailler chaque jour, inlassablement. Chaque coup de marteau qu'il donnait, chaque petite tâche accomplie avec une patience infinie, mes yeux la suivaient avec tendresse. Ce n'est pas seulement le jour où l'arche fut terminée que le miracle s'est produit, mais bien durant chaque journée d'obéissance silencieuse où l'œuvre prenait forme dans l'invisible. Vois-tu, les grandes œuvres entre mes mains ne commencent jamais par la perfection, mais par une fidélité répétée dans les moments les plus ordinaires. Aujourd'hui encore, tu as l'impression que rien ne bouge, mais je veux que tu saches que j'agis puissamment. Ta décision de ne pas abandonner pose les fondations de ton avenir. Tu n'as nul besoin d'accomplir des exploits extraordinaires pour que mon regard se pose sur toi. Dès que tu choisis le chemin de la fidélité, je suis là, juste à tes côtés, pour accompagner chacun de tes pas, même les plus hésitants. Je sais combien il est facile pour toi de regarder les autres et de te sentir en retard, incomplet ou ordinaire. Tu observes leur sentier qui te semble tellement plus lumineux et couronné de succès, et ton âme commence à douter de sa propre valeur. Mais écoute ma voix dans le secret de ton cœur. Ta destinée n'a jamais été conçue pour ressembler à celle d'un autre. Ta vie est une symphonie unique, dont chaque note trouve sa place et sa juste résonance entre mes mains paternelles, moi qui guide le rythme entier de ton existence. Je n'ai pas écrit ton histoire pour que tu te compares aux autres, mais pour que tu te connectes profondément à mon cœur, au plan que j'ai conçu pour toi et aux personnes que je placerai sur ta route au moment parfait. Ce que tu traverses aujourd'hui peut te sembler dénué de sens, mais un jour, cela touchera des âmes d'une manière que tu n'imagines pas. C'est à travers tes failles, et non ta perfection, que j'écrirai une histoire de guérison. Mon enfant bien-aimé, ne laisse pas la tristesse envahir ton âme sous prétexte que tu n'avances pas aussi vite que les autres. À mes yeux, aucun chemin n'est abandonné et aucun pas n'est méprisé. Chacun avance selon le rythme que j'ai sagement établi pour sa vie. Certains courent car c'est leur saison, d'autres avancent lentement car je consolide leur fondation. Et il en va de même pour toi. Je ne gaspille aucun instant de ta marche. Alors continue d'avancer sans crainte. Tu n'as pas besoin de prouver ta valeur, ni de surpasser qui que ce soit. Garde simplement ton cœur malléable et tes mains ouvertes pour recevoir ma grâce. Mon enfant, s'il y a bien une vérité que je veux graver dans ton cœur, c'est celle-ci. La comparaison ne fait que troubler ton esprit et obscurcir ta vision du voyage unique que je façonne pour toi. En te mesurant sans cesse aux autres, tu auras toujours l'impression de manquer de quelque chose, d'être insuffisant ou d'être laissé pour compte. Mais je ne t'ai pas créé pour participer à une course de vitesse. Je t'ai façonné pour que tu vives pleinement l'itinéraire sacré que j'ai personnellement dessiné pour toi.
C'est dans cette vérité que se trouve ta véritable liberté, loin des bruits du monde. Lorsque tu abandonneras enfin cette compétition silencieuse et que tu cesseras de comparer tes pas à ceux des autres, une œuvre merveilleuse commencera à s'épanouir en toi. Ton âme ne sera plus desséchée par l'anxiété de la performance, mais elle sera rafraîchie par un fleuve de plénitude. Ce n'est pas une abondance matérielle, mais la certitude intime que je suis là et que mon action dans ta vie se déploie au moment parfait. Cette paix intérieure fera briller en toi une lumière douce, constante et bienveillante. Souviens-toi du bon Samaritain. Il n'était pas le plus important aux yeux des hommes, mais il a su s'arrêter. Il s'est arrêté au bord du chemin pour secourir un homme abandonné de tous. Vois-tu, mon royaume ne s'établit pas sur les honneurs ou sur les positions élevées que le monde admire tant. Il se construit à travers de petits gestes empreints de miséricorde, un regard plein de compassion, une main tendue au bon moment, une parole simple qui jaillit d'un cœur sincère. C'est là que ma lumière commence à percer les ténèbres de ce monde. Je ne t'ai pas appelé à monter sur une scène glorieuse pour prouver que tu existes. Ta valeur ne dépendra jamais des applaudissements humains, mais de l'amour que tu laisses couler. Je ne viens pas te rabaisser, mon enfant, mais je veux t'ouvrir les yeux sur ce que le monde ne peut pas percevoir. Te souviens-tu de mon passage sur cette terre, quand je marchais au milieu des oubliés, de ceux qui n'avaient pas de voix, de ceux que la société rejetait aux marges? Je ne me tenais pas au-dessus d'eux pour leur faire de grands discours sur l'amour. Non, je suis descendu tout en bas, je me suis approché pour les toucher, pour ressentir leur peine. Aujourd'hui, je t'apprends à marcher de cette même manière. Je ne te demande pas de chercher la gloire des hommes, mais de devenir un havre où les âmes brisées respirent à nouveau. Ces échecs du passé, ces moments de doute où tu as trébuché en silence, je les transforme. Tes larmes ne sont jamais perdues pour moi. Sache qu'aucune de tes saisons n'est perdue. Si tu me confies tes blessures, je les transformerai en une lumière éclatante pour guider ceux qui traversent aujourd'hui les mêmes nuits d'angoisse que tu as connues jadis. Toi et moi, nous allons essuyer les larmes de leurs yeux, car mon action ne s'arrête pas à ta propre guérison. Je veux me servir de ta restauration pour toucher d'autres âmes. Des hommes et des femmes retrouveront l'espoir, non pas grâce à des discours parfaits, mais en voyant un être humain authentique, quelqu'un qui est tombé, qui a souffert, mais qui s'est relevé parce que ma main l'a soutenu. Ta fragilité assumée devient alors le canal privilégié de ma grâce. Ce que je cherche en toi, ce n'est pas la perfection, c'est la sincérité. Je ne cherche pas une apparence de force inébranlable, mais simplement un cœur qui sait s'abandonner entre mes mains. Ne méprise jamais les instants ordinaires de ton quotidien. Une simple discussion, une parole réconfortante murmurée, ou ce moment où tu écoutes patiemment celui qui souffre en silence. Entre mes mains, ces détails deviennent des ponts vers la lumière. Tu n'as pas besoin de gravir les sommets pour que je t'utilise. Reste simplement là où je t'ai placé, avec un cœur ouvert et une présence authentique. Un jour, tu comprendras que la vraie grandeur consiste à descendre dans les vallées les plus sombres pour tenir la main de ceux qui faiblissent et leur souffler à l'oreille qu'ils ne sont plus jamais seuls. C'est à cet instant précis que tu verras comment j'ai façonné chaque blessure, chaque larme et chaque pas de ton existence pour écrire un récit vivant, capable de désaltérer les cœurs assoiffés de mon amour infini. Écoute-moi bien, mon enfant. N'attends pas que tout soit parfaitement stable dans ta vie pour commencer à témoigner de ton cheminement. Tu n'as pas besoin d'attendre que toutes tes plaies soient cicatrisées ou que toutes tes questions trouvent une réponse pour oser partager ton histoire. À mes yeux, un parcours n'a pas besoin d'être achevé pour avoir de la valeur. Ce sont souvent tes zones d'ombre encore floues, tes chantiers inachevés, qui révèlent ma puissance avec le plus de force. Je ne cherche pas un trophée poli à admirer. Je ne te demande pas de transformer ton existence en un conte de fées spirituel. Ce qui me touche au plus haut point, c'est la vérité de tes mots. Ce cœur courageux qui ose avouer qu'il a eu peur, qu'il s'est perdu, mais qu'il m'a trouvé au milieu du chaos. Comprends-tu cela? Un témoignage authentique n'a pas besoin de briller selon les critères de force de ce monde. Il ne donne pas de leçons du haut d'une estrade. Au contraire, il s'assied humblement à côté du fatigué et accorde sa respiration à la sienne. C'est dans cette proximité sacrée que ma lumière éclate le mieux. Pense à la Samaritaine au puits, il y a si longtemps.
Elle n'avait pas de passé sans tache à offrir, ni de réputation irréprochable à présenter à la foule. Pourtant, dès qu'elle m'a rencontré et a partagé son vécu avec sincérité, toute la ville s'est mise en mouvement vers la vie. Ses paroles n'avaient rien de théologique, elles étaient simplement vraies, et c'est dans cette vérité que ma gloire s'est manifestée. C'est précisément ainsi que je veux agir à travers toi, aujourd'hui même, au cœur de ton voyage terrestre. Tu as cru que la maturité spirituelle consistait à ne plus jamais trébucher, à ne plus jamais douter. Mais la réalité est tout autre. La maturité naît de la transparence absolue devant moi. Elle grandit quand tu cesses de fuir tes peurs, quand tu acceptes tes limites et que tu oses murmurer que tu ne sais pas tout en continuant d'avancer pas à pas. Même lorsque ton cœur tremble d'appréhension, choisis de faire le pas suivant. C'est précisément à cet endroit précis que mon souffle divin va couler en toi avec le plus d'intensité. Laisse ma force s'installer confortablement au milieu de tes faiblesses pour s'y accomplir pleinement. Je ne te demande pas de devenir un être invulnérable. Je t'invite simplement à rester authentique en ma présence, sans masque ni faux semblant, sans cette obligation épuisante de paraître fort à tout prix. C'est cette nudité spirituelle qui me permet de te transformer en profondeur, là où les apparences bloquent tout. En osant partager ton parcours avec amour, tu ouvres des portes dont tu n'imagines même pas l'existence. Vois-tu, certains ne seront jamais touchés par de grands sermons théologiques, mais ils seront sauvés par ton histoire vécue, par l'authenticité de ton âme fatiguée, mais habitée par ma présence. Je vais me servir de ton parcours imparfait pour rallumer l'étincelle de l'espérance là où tout semblait éteint. Mon enfant, veille à ce que la comparaison ne vienne pas étouffer ta gratitude. Te comparer aux autres te donnera toujours l'impression de manquer de quelque chose, alors que la reconnaissance va adoucir ton cœur fatigué par les exigences extérieures. En regardant en arrière avec un cœur reconnaissant, tu verras que j'ai utilisé tes détours et tes erreurs pour te guider jusqu'ici. Personne ne peut vivre ta vie à ta place. Nul autre que toi ne peut raconter ton histoire, et nul ne peut t'offrir cette présence unique aux personnes que j'ai placées sur ton chemin. C'est un trésor sacré que tu portes au fond de toi, non pas ta perfection, mais ta vérité toute nue. En choisissant de vivre à cœur ouvert, sans reculer devant le jugement des autres, tu accèdes à une véritable profondeur spirituelle. Tu n'existes plus pour prouver ta valeur, mais pour aimer. Tu ne cherches plus à briller aux yeux du monde, mais à devenir ce compagnon de route dont un autre a désespérément besoin. Écoute ma voix te le dire clairement. Je suis là, intimement présent dans chaque chapitre de ta vie, y compris dans ces pages sombres que tu ne parviens pas encore à décoder. Même tes pires échecs, je ne les abandonne pas en chemin. Je tisse chaque fil de ton passé pour en faire une œuvre d'art pleine de sens, capable d'apporter la guérison à ceux qui souffrent en silence. Alors, poursuis ta route avec courage et reste vrai avec toi-même. Quand le moment sera venu, partage ton témoignage. Ne te présente pas comme un héros ayant atteint le sommet, mais comme un pèlerin que je guide tendrement pas à pas. C'est dans cette humilité que je ferai éclater ma vie en toi et autour de toi. Grave cette promesse dans ton esprit. Ta lumière n'a pas besoin d'éblouir la terre entière pour avoir du prix à mes yeux. Une simple étincelle fidèle suffit à chasser d'immenses ténèbres. Cette lueur n'a nullement besoin d'époustoufler les foules, de dépasser celle du voisin ou de briller du haut d'un piédestal pour accomplir son œuvre. Ce que je désire par-dessus tout, c'est ta fidélité. Une flamme modeste qui refuse de s'éteindre dans la tempête, une confiance tranquille qui reste ancrée en moi. C'est à travers cette apparente fragilité que j'accomplis de grands prodiges dans ton quotidien. Souviens-toi de Moïse, lorsque je l'ai appelé au milieu du désert. À ses yeux, il ne tenait qu'un vulgaire bâton de bois, sans aucune valeur ni pouvoir particulier. Pourtant, entre mes mains, cet humble morceau de bois est devenu l'instrument de la liberté pour tout un peuple en détresse. Pense aussi à ces 5 pains et ces 2 poissons, offerts par un simple enfant face à une foule affamée. Pour les hommes, c'était dérisoire, insuffisant pour nourrir ne serait-ce que quelques personnes. Mais une fois déposée entre mes mains, cette pauvreté est devenue une abondance capable de rassasier des milliers de gens. Je ne te réclame rien d'extraordinaire, mon enfant. Je te demande simplement de m'offrir ce que tu as, avec obéissance
et confiance. N'aie donc pas peur de raconter ton histoire. Ne le fais pas pour attirer l'attention sur toi, mais pour me rendre gloire, moi qui t'ai soutenu sur ces chemins escarpés. Tes cicatrices douloureuses sont devenues les canaux de ma clarté. En osant parler de ma grâce, tu crimes au monde entier que je suis toujours à l'œuvre, guérissant les cœurs et écrivant l'histoire. En vivant ainsi, tu cesseras enfin de courir après le rythme des autres. Ton existence ne sera plus cette course effrénée sous pression où tu te sens constamment en retard ou inférieur. Aujourd'hui, toi et moi allons redéfinir chaque journée comme une connexion sacrée, avec moi, avec ton être profond, et avec les précieux compagnons que je place sur ta route de foi. Et c'est au cœur de cette communion intime que tu réaliseras une vérité essentielle. La lumière que je dépose en toi n'a jamais été faite pour être cachée. Elle est faite pour guider tous ceux qui t'entourent. Quand tu oses raconter ton histoire, à travers les larmes de tes jours de faiblesse ou le sourire de tes instants de joie, tu sèmes une graine infiniment précieuse dans le cœur des autres. C'est l'espérance, mon enfant. Tant d'âmes n'ont pas besoin de longs sermons ou d'explications complexes. Elles ont seulement besoin de voir un être réel marcher avec ses imperfections, tout en refusant de lâcher ma main. Cette image parle plus fort que les mots. Elle murmure à leur cœur que si tu peux continuer à avancer, elles le peuvent aussi. Rappelle-toi la Samaritaine au puits. Son passé était brisé, mais lorsqu'elle a partagé sa rencontre avec moi, toute une ville s'est mise en route vers ma lumière. Le vois-tu ? Je n'attends pas que tu sois parfait pour faire de toi mon instrument. J'utilise ton chemin réel, avec toutes ses blessures et ses pages inachevées, pour toucher les cœurs de la manière la plus profonde. Et la beauté de ce mystère, c'est que tu ne te contentes pas de porter ma lumière aux autres, tu es toi-même nourri et fortifié par ce processus sacré. En ouvrant ton cœur pour partager, tu apprends à contempler ton passé avec les yeux de ma grâce et non du jugement. Tu commences à comprendre qu'aucune partie de ton histoire n'est inutile. Aucune de tes larmes n'a été oubliée. Aucun de tes pas n'est resté en dehors de mon plan. Mon enfant bien-aimé, je sais qu'il y a des commencements si humbles que le monde refuse de les voir. Aucun applaudissement, aucune reconnaissance, aucun signe éclatant pour annoncer que quelque chose de grand est en train de naître. Il n'y a qu'un murmure discret au fond de ton âme qui dit « Oui, j'irai ». Pourtant, mon enfant, ce simple « oui » est le lieu exact où commence tout mouvement de l'esprit. Non pas par sa force sonore, mais par la profondeur de ton abandon. Je ne mesure pas le changement au bruit extérieur, je le mesure à l'obéissance de ton cœur. Quand tu oses me dire « oui » dans les petites choses et les pas invisibles, je trace pour toi des chemins que tu n'as jamais imaginés. Alors continue de marcher, reste fidèle à cette faible lueur. Vis dans ma vérité, et tu verras que de ces commencements si simples, je fais éclore une saison nouvelle. Rien de bruyant ni de spectaculaire, mais un souffle assez profond pour transformer ta vie et assez lumineux pour toucher d'autres âmes. Mon enfant, je veux que tu t'arrêtes un long moment sur cette vérité sacrée. Aucun de tes pas n'est insignifiant à mes yeux. Même s'il s'agit d'un pas minuscule, d'un pas lent et silencieux, que personne ne remarque, ne salue ou n'applaudit, je suis là. Je veille sur chacun de tes mouvements, comme sur une part sacrée de notre voyage ensemble. Le monde n'a Dieu que pour les grands bonds en avant et les exploits extraordinaires qui font lever les foules. Mais mon regard est différent. Je vois la véritable force dans ta fidélité tranquille, dans ces efforts secrets que toi seul connais, mais qui brillent devant mon trône. Rappelle-toi que je suis celui qui peut utiliser ce simple pas pour t'ouvrir les portes d'une terre entièrement nouvelle. Ce n'est pas la grandeur de ton geste qui m'importe, mais la foi avec laquelle tu l'as posé. Certaines portes ne cèdent pas sous les coups du bruit, elles s'ouvrent par la persévérance. Il est des territoires qui ne se découvrent pas dans des explosions soudaines, mais par des pas réguliers et fidèles, jour après jour. Ce qui te semble dérisoire aujourd'hui devient la fondation de mes grandes œuvres de demain. Je sais qu'il y a des jours où tu as seulement la force de faire un pas de plus avant de t'arrêter. Un seul. Ne méprise pas cet effort. Entre mes mains, ce pas de foi n'est jamais petit. C'est une pierre angulaire de l'avenir que je te prépare. Je ne regarde pas ta vie comme une suite de fragments dispersés. Je la vois comme un chef-d'œuvre que je tisse patiemment dans sa totalité. Chaque fois que tu choisis de continuer, j'ajoute un fil précieux à la trame de ton existence. Un jour,
Quand tu prendras du recul pour contempler l'œuvre achevée, tu comprendras qu'aucun fil n'était de trop. Ta fidélité dans les petites choses te prépare à en recevoir de bien plus grandes. Vois-tu, je ne commence jamais par l'éclat, mais par l'infiniment petit maintenu dans la loyauté. Quand tu pardonnes en silence malgré ta blessure, quand tu choisis la patience au lieu d'abandonner, quand tu crois sans voir encore le résultat, toutes ces victoires cachées façonnent magnifiquement l'être que tu deviens. Je ne façonne pas une âme conçue uniquement pour briller sous les projecteurs, mais un être aux racines profondes, ancré en moi. Le monde ignore la valeur de ce qui s'accumule dans le secret, mais moi, j'observe chaque détail. Je vois tes prières muettes, celles que tu n'oses pas prononcer à haute voix. Je vois ces instants où tu retiens ton cœur pour ne pas fuir ma présence. Je vois ces matins difficiles où ton âme est lourde, mais où tu décides malgré tout de faire un pas de plus. Rien de tout cela n'est perdu. Rien ne glisse entre mes doigts. Mon enfant, laisse ton attente devenir comme un fleuve tranquille. Bannis l'impatience et la hâte. Attends comme le semeur qui sait que la saison viendra, sans déterrer la graine chaque matin pour vérifier sa croissance. Le semeur fait confiance au travail invisible de la terre. C'est cette même foi que je veux t'enseigner aujourd'hui, pour que tu crois en ce qui grandit dans le silence. Chaque journée vécue avec fidélité, aussi ordinaire soit-elle, est un jour où je multiplie ma vie en toi. Ce n'est pas un bouleversement spectaculaire, mais une métamorphose intérieure. Ton cœur, autrefois si prompt au découragement, s'affermit pas à pas. Ton âme, qui errait dans la confusion, apprend à goûter à ma paix profonde. Tu ne te laisses plus emporter par la comparaison, car tu découvres ta valeur infinie à mes yeux. Un jour, mon enfant, en contemplant le chemin parcouru, tu ne chercheras pas un miracle éclatant pour expliquer ta transformation, car tu seras devenu ce miracle. Tu réaliseras simplement que tu es devenu plus fort, plus ancré, plus doux, plus libre. Tu comprendras alors que le prodige ne résidait pas dans un événement unique et grandiose, mais dans ces milliers de petits pas invisibles où tu as refusé d'abandonner. Je n'oublie aucun de tes efforts, je ne perds aucun de tes pas de foi, et je ne quitterai jamais le chemin sur lequel tu marches. C'est moi qui transforme chacune de tes humbles avancées en une voie d'espérance et de croissance véritable. Mon enfant, grave ceci dans ton esprit, je ne t'évalue jamais à l'aune de la perfection. Je n'ai jamais posé d'exigence aussi écrasante sur ta vie, et je ne te regarde pas à travers tes manques ou tes chutes. Tu n'es pas une performance à accomplir, tu es une œuvre en marche sous ma douce conduite. Ce qui réjouit mon cœur de père, ce n'est pas que tu ne trébuches jamais, mais que tu choisisses de te relever et de continuer après chaque chute. Je vois si clairement ces moments où tu te crois invisible. Quand aucun applaudissement ne retentit, quand le silence extérieur t'entoure, mais quand toi fait rage un combat féroce entre le désir de tout arrêter et la force de persévérer. Sache que lorsque tu continues d'avancer dans cette discrétion, tu touches mon cœur bien plus que tu ne peux l'imaginer. Mon regard ne s'arrête pas à ce qui frappe les yeux des hommes, je regarde au fond des âmes. Vois-tu, l'éclat extérieur et la perfection humaine ne m'attirent pas. Je cherche le cœur qui sait se relever encore une fois. Celui qui murmure « Je continuerai », même quand l'horizon semble incertain. C'est précisément au travers de cette humble persévérance que j'accomplis mon œuvre la plus profonde. Je n'agis pas dans le fracas ou la précipitation, mais avec une certitude tranquille, semblable à l'aube qui repousse lentement les ténèbres. Mon enfant, certains pas paraissent insignifiants. Pourtant, ils possèdent le pouvoir de déverrouiller une saison spirituelle inédite. Un pas posé dans l'obéissance au moment que j'ai fixé peut devenir le point de départ d'une gloire insoupçonnée. Ne te soucie pas de la taille de ton avancée, mais veille sur la pureté de ton intention, car c'est ta fidélité que j'utilise pour ouvrir de grandes portes. Cette saison nouvelle, mon enfant, ne t'a jamais été destinée à toi seul. Je n'accomplis rien dans ta vie pour que cela s'arrête à toi. Quand tu restes fidèle durant les jours d'obscurité, quand tu entretiens ta flamme alors que rien ne semble en découler, tu deviens un phare pour ceux qui errent dans la nuit. De nombreuses âmes puiseront leur courage non dans des discours théologiques,
mais dans ton endurance silencieuse. Rappelle-toi, Abraham, quand je lui ai demandé de quitter sa patrie sans lui dévoiler la destination finale. Il n'avait pas de carte détaillée, mais il a marché. Ce pas d'obéissance a tracé un fleuve de bénédiction pour l'histoire. J'agis de la même manière avec toi. Je ne te montre pas tout le chemin, mais je te donne toujours la clarté nécessaire pour le pas suivant. Alors aujourd'hui, si tout ce dont tu es capable est de murmurer ces quelques mots, je vais continuer. Ne sous-estime pas ce cri. À mes yeux, cette parole a un poids infini. C'est un oui solennel qui ouvre en grand les vannes de ma grâce, le symbole d'un cœur qui refuse de désespérer. À l'instant même où tu décides de poursuivre, j'ai déjà commencé à préparer ta destinée. Même si tes yeux ne le distinguent pas encore, un jour viendra où tu franchiras cette porte et contempleras le chemin parcouru. Tu ne regretteras aucun retard, car tu comprendras que je t'ai conduit selon un rythme parfait, à l'heure exacte, à travers un processus que j'avais tissé pour ta croissance. Pas trop tôt, pas trop tard, mais au moment précis de ma souveraine sagesse. Ce que j'ai accompli de plus grand pour toi, ce n'est pas seulement d'avoir bousculé les événements qui t'entourent, mais c'est d'avoir métamorphosé ton être profond. J'ai pris ton cœur si enclin au doute pour le transformer en un sanctuaire capable de s'abandonner à ma confiance. J'ai libéré ton âme, autrefois écrasée sous le poids des comparaisons, pour qu'elle apprenne enfin à se reposer en moi. Tu n'es plus cette personne qui s'épuise à vouloir tout contrôler, mais une âme qui apprend l'obéissance dans la paix absolue. Mon enfant bien-aimé, c'est précisément là, au croisement de ta fidélité silencieuse et de ma grâce infinie, que les véritables portes commencent à s'ouvrir. Non pas par tes propres forces, mais sous la douce conduite de ma main qui ne t'égarera jamais. Dès l'instant où tu acceptes de ralentir pour m'écouter, mon enfant bien-aimé, tout change. Quand tes mains lâchent enfin ce qui ne t'a jamais appartenu et que ton cœur dépose ces fardeaux portés en silence depuis trop longtemps, tu entres dans la vie que j'ai préparée pour toi dès l'origine. Ce n'est pas une existence dictée par le bruit du monde, ni une course épuisante pour prouver ta valeur, mais une marche consciente, guidée par ma présence. Je ne t'ai jamais demandé d'éblouir la terre entière comme un soleil de plomb. Ce que j'aime en toi, c'est cette lueur de l'aube, douce, fidèle et discrète, mais assez puissante pour dissiper l'ombre pas à pas. Cette lueur unique ne jaillit pas de tes propres efforts, mais de mon souffle qui habite en toi et accompagne chacun de tes pas. Rappelle-toi les matins paisibles où la première clarté effleure l'horizon. Il n'y a pas de fracas, pas de grand spectacle, et pourtant, la terre entière s'illumine doucement. C'est sur ce chemin discret que toi et moi avançons ensemble au quotidien. Je n'agis pas toujours dans le spectaculaire ou le fracas. Bien souvent, je me déploie avec puissance dans le silence, là où tout semble ordinaire. Si aujourd'hui tu t'arrêtes au milieu du chemin, ne laisse pas la culpabilité t'envahir, mais souviens-toi de la façon dont je t'ai porté. Souviens-toi de ces instants précis où tu pensais avoir touché tes limites, et où ma main invisible t'a pourtant relevé. Rappelle-toi ces tempêtes que tu croyais insurmontables et que tu as pourtant traversées. Mon enfant, ces souvenirs ne sont pas là pour t'enchaîner au passé, mais pour ancrer en toi une vérité éternelle. Je ne t'ai jamais abandonné, pas même une seule seconde. Si j'ai marché à tes côtés hier, je suis tout aussi présent à tes côtés aujourd'hui. Je ne te demande pas de lutter contre les pressions par ta propre volonté. Ce n'est pas dans l'effort crispé que s'épanouit la foi, mais dans l'abandon. Laisse plutôt ma confiance devenir un courant paisible en toi, comme une source invisible qui ne tarit jamais. Même si l'eau claire de cette source se cache parfois sous les pierres et la terre stérile, ne crains rien. Quand le doute s'approche ou que l'attente pèse sur ton âme, arrête-toi un instant. Il ne sert à rien de courir plus de peur de te perdre. Respire profondément, car sur cette route, toi et moi marchons côte à côte. Ce rappel peut sembler dérisoire face au vacarme du monde, mais il détient la force de calmer tes tempêtes intérieures. Il ne va pas effacer tes épreuves en un clin d'œil, mais il va changer ta manière de te tenir debout au milieu d'elles. Quand tu te souviens de ma présence, la peur perd son emprise, elle faiblit, s'éloigne et n'a plus aucun pouvoir sur tes pas. Fais silence dans ton âme et reconnais que je suis ton Dieu. Vois-tu, le calme auquel je t'invite n'est pas un vide aride, mais le lieu sacré
où tu apprends à discerner ma voix au-dessus de tout autre bruit. Dans ce recueillement, tu n'es pas abandonné à toi-même. Bien au contraire, c'est là que mon amour t'enveloppe le plus profondément. Chaque pas conscient que tu fais, chaque fois que tu choisis la confiance plutôt que la panique, tisse une existence bien plus solide que tu ne l'imaginais. Ce ne sera pas une vie exempte de tempêtes, mais une vie qui ne sera plus définie par elle. Marche aujourd'hui dans cette douce lumière, sans hâte ni apparat. Reste fidèle dans ton souffle, tes choix discrets, tes pas simples, et tu verras que je bâtis en toi une paix éternelle.